moƴƴude ka Alla, ɓuru maa moƴƴande, min mushrikatin, immorde e debbo sirkanayɗo Alla, hara ko kanko jeyi aduna on e ko woni e nder aduna. Walaw a'jabatkum, hay si formuwel ngel, ŋari kin, biyenji ɗin, galleeji ɗin, hay si ɗun ɗoo hawnii on. Alla daali kadi wonandema onon rewɓe ɓen, jente, wala tunkihul musrikiina, wata on okku ɓiɓɓe mon rewɓe ɓen worɓe heeferaaɓe ɓen, hatta yu'minu, haa ɓe naata lislaam, haa ɓe gomɗina Alla. Hannde no woodi parent hoy, ñooso ñaasa hoy, miilaa koy. Si ɓiɗɗo maɓɓe noddii ɓe ɗoo Afrik, "Baaba, naa, awa haray arkise men udditike gaa. Wano honno? Mi heɓii ɗoo portoojo keefeero yedduɗo Alla, yeddi darngal, yeddi Qur'aana, yeddi Nelaaɗo. Inni no faalaa lan, kono baaba en si o jombii lan, haray tampere yaltii ka men." Laa ilaaha illallah. On naati e yiite jahannama. Awa baaba, wata bonnan en ɗun. Ɗa anndi ɗa jogii ɗoo neene gootooɓe 100 ɓe yahaali. Suudu ndu accunoɗaa men e ndun ɗon toolu on fow lancike. Bifeeji fow ñooso ñaasannike. Ene a yi'aali kaari kan hajjinoyino neene mun ko porto o jombindiri e keefeera. Awa doo baaba, haray menen meɗen du'ani ma, mi anndi barki neene maa ken fuɗɗike ma jokkude. Laa ilaaha illallah. Ɓe encourage ma. Alla le daali, wala tunkihul mushrikin. Wata on jombindir e worɓe heeferɓe ɓen, hatta yu'minu, haa ɓe gomɗina. Wala abdun, Alla daali no hara ko maccukun, mu'minun, gomɗinko Alla, maccuɗo, hara ko innaɗo ko maccuɗo, walaa fus. Mu'minun, gomɗinɗo. Hino ɗo maccukun kun. Khayrun min mushrikin, ko o Kanko tiri ko maccuɗo, hino mo ɗo. Gorko keefeero. Walaw a'jabakum. Hay si tawii non Allahu akbar. On gorko ɗon ko jogiiɗo isinji, kanko jeyi iPad, kanko jeyi Facebook, kanko jeyi isinji aduna on fof. Alla daali, ulaa'ika, sabu ɓen Ko porto de créé Facebook, mais mo jooɗi ka porto créé ɗon. Yadu'una ila nnar, hiɓe nodda on faade naɓugol on ka yiite jahannama. Allahu akbar. Allahu akbar. Alla daali non, wallahu, sabu Alla non kañum, si on tiggindirii e worɓe julɓe ɓen, ɓe anndinay on diina mon kan. Ɓe anndina on no juulirton, ɓe anndina on no hoorirton, rewidon e maɓɓe Alla. Bien sûr. Alla daali, wallahu, Alla non, yadu'u, himo nodda, ilal jannati, faade aljanna, wal maghfirati, e yaafuye. Mo jogii déjà saabi aljanna on. Duŋayee makko. Il a déjà les clés du paradis, hein, Alla no ɓanginana en ɗee aayeeje ɗoo linnaasi yimɓe ɓen fow. Oustaz Bandi. Ay, ko Alla yewti dey, ko a ɓangina yimɓe ɓen fow. Faalaaɗo wono jooɗo ka TikTok yennammi. Naa mi yennuɗaa ko Alla. Ko Alla, ɓay ko an woni Alla. Jooɗo ka Facebook yennammi. O yimi ɗo télécharge de vidéo makko. O hewta e autorité espagnol ɓe ɓen. Si Allahu lan ɗon jaɓi. Mi hawja. Won mo hawji heɓay leela. Ko kanko woni Alla ka. Kanko jogii saabi aljanna on ka. Himo jooɗii ka porto créé. Porto ko suwaaka. Porto ko juulata. Porto ñaamay ɗum kose. Ko ɗoo woni heɓude ko o itta dépense. Ko ɗoo woni heɓude ko o ñamminira neene makko. Ko honto o jooɗii julɓe Alla? Ko e leydi julɗo o jooɗii, kaa ko e leydi keefeero o jooɗii? Ko hombo woni gollande? Ko julɗo woni gollande, kaa ko keefeero woni gollande? Ko hombo woni jannude ɓiɓɓe makko ɓen ka lekkol? Wonaa keefeero? Wonaa suudu keefeero o jooɗii? Wonaa mbuuɗi keefeero o woni ñaamude? Wonaa mbuuɗi keefeero o woni ñamminde rewɓe makko ɓen, o ñammina ɓiɓɓe makko ɓen? Wonaa e nder sitti ko keefeer créé o jooɗii hannde, himo yeeyde, himo fenande on, himo utilisude islam, himo utilisude religion fii arnakugol on. O ustaasjo, so nani ustaas bandi, so nani ustaas caga, ko ustaas Bari Espagne. Ustaas Bari dragay ɓe rewɓe. Ɗon anndi ko rewɓe njelo noddata lan ɗo inna o gorko no dragude ɓe ɓaawo ton. Ɗon anndi ko ɓay tuurooɓe ɓen ɗo ɓe yiɗaa yaltugol réseaux sociaux, sabu moodiraaɓe maɓɓe, maa ɗum sabu famiiji maɓɓe. Mi wondiran e Nelaaɗo, o dragay rewɓe privé. Mi wondiran e Nelaaɗo, o dragay rewɓe. Hakkunde e Alla giɗo jooman taguɗo lan, o dragay rewɓe privé. Awa onon ɓe worɓe jombuɓe, wattane yiila e gorko, so nani ustaas bandi, ustaas caga, ustaas ko keloto, ko o gorko. O gorko ko yaltuno dès début, o inni rewɓe ɓen no duwa murande worɓe ɓen. Worɓe ɓen no duwa mettande rewɓe ɓen. Ko biberon. Dari ɗon foppu mooɗon. Atakuɗon mo. Haa o wulli, o inni o yalta e réseaux sociaux. Ko hombo défendi mo? Ko min Aïssa Santé Beauté. O vidéo, ko min o woni ɓarindaade, parce que ko oustaz bandi, o suusata lan fewtude, o inna wowlanay lan ɗi piiji ɗo. Hara mi attaquaali mo en justice. Si mi ronki yawde Espagne, mi portana mo plainte comme ɓii soliijo. O no vidéo ɗo non, o hewtoyay ka autorité espagnol ɓe men. Si Allahu Lanɗo jaɓi, o hewtoyay. O oustaz jo ɗo, so nani oustaz caga ko haa o. Oustaz fenoowo, oustaz bandi. O, c'est que o neeɓi on ɗaynude ka réseaux sociaux ɗo. O neeɓi on fenande ka réseaux sociaux ɗo. O neeɓi utilise go o islam. O neeɓi utilise go o religion fii arnakugol on ka réseaux sociaux ɗo. On yi'i o gorko? On yi'i wona ɓe worɓe? Ko ɓe haɗi pullo laamoo Lagine. Ko ɓe haɗi pullo laamoo Lagine. Ko ɓe empêche pullo e yaltu laamoo Lagine. Ko ɓe empêche pullo e heɓu force no laamoroo Lagine. Ko ɓe jooɗotooɓe ɗo wowla au nom de la communauté. Jooɗotooɓe ɗo wowla au nom de tous les musulmans. On yi'i o gorko? Ko suga ɓe haɗi pullo e laamoo Lagine. Yimɓe wonuɓe fermé d'esprit. So nani gorko wonɗo fermé d'esprit, ko haa e oo ɗo. Gorko cagaajo, oustaz bandi, oustaz caga, ko haa o gorko ɗo. Un vrai prostitué. Un vrai prostitué. Ɗon anndi min, saga no wowlirayno ɗo ni, ye taw haray mo jooɗii Lagine. Hara ko to woni ñamminde ɓeynguure makko nden. Ye taw hara ko julɗo woni gollande. Ye taw hara ko julɗo woni gollande. Ye taw hara ɓiɓɓe makko ɓen ko lekkol Alqur'aana ton woni janngude, hara na leydi Porto ɗo o jooɗii. Mais Oustaz Bari, ko Espagne jooɗiɗaa, ka leydi keeferɓe ɓen, ɓe sunninaaka ɓen. A wayi ɓe keeferɓe, iɓe laaɓi ɓuru ma, iɓe laaɓi ɓuri iwdi ma ndi. Ɓe no laaɓi parce que ko ɓe won ma ñamminde. Tu n'es incapable de nourrir ta propre famille sans les keefer. Sans keeferɓe ɓen, a wonaa capable ñammingo ɓeynguure ma nde, ñammina famille ma on. Mi wondiran e Allah, si mi feni, il faut le prouver. Hootu Lagine, yaha golla to, yalta ka leydi maɓɓe. Hootu Lagine, yaha golla to, holla julɓe aduna Allah fof moɗon. Tu es capable de réussir ta vie. Hara naa ka leydi keeferɓe ɓen, a dogi leydi ma ndi, a dogi village ma, a dogi iwdi ma ndi, a dogi famille ma on fof. Hiɗa ari jooɗi ka leydi keeferɓe ɓen, hiɗa gollande ɓe bimbi e kiikiiɗe. Hiɓe jonnu ma logement social, hiɓe jonnude ma mbuuɗi aide sociale tous les mois. Hiɗa joƴƴini ɗo ɓeynguure ma nden. Hiɗa joƴƴini ɗo famille ma on fof. An ara inna ɓeeɗa, wota ɓe jombindire e keefere. Kala debbo faalaaɗo jombindirde e keefere, jombindire e keefere, parce que ɓe keeferɓe ɓe laaɓi ɓuri ɓe dugulaaɓe ustaasu caga, ustaasu bandi. Mi prometi on. On yii ɓe, hannde si ɗon piyeede ka cuuɗi mon, yiɗon wareede, yiɗon humiliyeede, yiɗon aybineede, ko sabu koye ustaasu o fenaandoy, parce que rewɓe maɓɓe ɓe wonaa heureuse. Rewɓe maɓɓe ɓen, ko ɓe wowlata kon ka réseaux sociaux ɗo, naa ɗum woni ɓaawo ton. Hay rewɓe maɓɓe ɓe wonaa heureuse. Kala debbo faalaaɗo jombindirde e you gosse comme ça, yo ɓe jombindira. Est-ce que ko min woni jooɗaade ka dewgal? Moi, l'essentiel, je suis fière. Dewgal an ngal, ngal ɓurani lan ɓuri dewgal wona o ustaasu caga. On faami? Ɓuri o ustaasu caga. Dewgal an ngal no ɓurani lan ɓuri o ustaasu bandi. Min, miɗo préféri keefer mo sunninaaka. Miɗo préféri keefer ñaamoowo kose. Ɓuri innoowo julɗo maccuɗo wona oo ɗo. Parce que so yii hannde, enen pullo Fuuta en alaa avansude, ko sabu ɓe maccuɓe ɗo. Hino ɗo maccuɓe ɓe. Porto no laaɓi ɓuri ɓe. Ah, Ustaas Bari. Donc on murani Porto ne. Iɗon anndi si ɓe sunnina, maa ɗum si ɓe sunninaaka. On waalodike pedeejo ne. On waalodike Porto ne. On waalodike keefer ne. Ɓe naati e nder mooɗon ne. Ko honno anndirɗon ɓe laaɓaaka sexe maɓɓe? Ko honno anndirɗon ɓe sunninaaka? Ɓe naati e nder mon, on muranii ɓe? Kaa ɓe muranii on? Donc on yaltidi e maɓɓe. On yaltidi e maɓɓe, parce que si on yaltidaali e maɓɓe, on waawataa wowlude suga ɗin piiji, on anndaa. Awa mi wowlana on, Porto no laaɓi ɓuri on, parce que Porto jugeataa on. Porto ko woni keefeero wo ɓe jugeataa on. Et puis hannde ko onon, c'est que mo darnii ɗo keefeerjo mo darnii on. Ko onon hersata Allah. Parce que ko onon woni toraade ɓe. Ko sabu maɓɓe si ɗon jooɗi ka leydi maɓɓe. C'est la vérité, disons-nous la vérité. Est-ce que ko kamɓe jooɗi ka village mon? Est-ce que ko kamɓe woni on gollande? Est-ce que hannde ko e nder site onon ko créé ɗon, ko ɗon ɓe jooɗi ɓe ari ɓe ɗaɓɓude mbuuɗi? Est-ce que si ɗon faala on yennay? Parce que on fof ko naafiqi. Si ɗon faala on yennay, na mairie ɗon tampi. Na mairie ɗon tampi. Na mairie ɗon letti. Na mairie foyer ji mon no letti. Worɓe njelo no jombindire e porte. Rewɓe njelo no jombindire e porte. Awa, au nom de toutes ces femmes, au nom de toutes ces femmes, au nom de tous ces hommes qui sont mariés avec les Blancs, on vous emmerde avec un grand plaisir dans votre trou du cul, monsieur Oustaz Barry. On vous emmerde. Vous n'avez pas insulté les gens qui sortent avec les Blancs comme ça. Pourquoi faire ça? Au nom de debbo kala jombindirɗo e porto. Au nom de gorko kala jombindirɗo e porto. Min ƴetti kolle amen ɗin, min ukki derrière mooɗon. Min tewi pas, si ɗon jogii saabi alijanna, on be baafa nga. Son acci min naati, min yiɗa mi yarlanaaki on aduna e laakara. Son acci min naati, min son acci mi naati e nder on alijanna ɗon. Mi tippay ka legga daande mooɗon. Mi tippay ka legga daande mon. Kala yennuɗo lan, ko hakkunde koyɗe neene makko ɗen o yenni. Mi nattitanii mo haa ka ley koyɗe neene makko. Mi nattitanii mo haa ka ley koyɗe Ustaasu Bari. Kala yennuɗo lan. Ko ɗum kadi mi wowli. Min tewi pas, parce que porto no laaɓi ɓuri on, onon Ustaasu Bari. An Ustaasu Bari. Porto no laaɓi ɓuri ma, mo weeñi jooni paañi maa ɗi, weeñi paañi porto, a taway seke paañi porto no laaɓi ɓuri ma. Hee, gorko na innaaɗo ko sunninaaɗo tun, han. Worɓe no ton yiɓe suuwa. Mais ko ɓe bilakorooɓe. Est-ce que ɗon anndi ɗum? Worɓe no ton yiɓe suuwa, wona mooɗon. Innaaɓe ko hee, min, c'est que je déteste avoir des hommes comme ça qui s'assoient pour juger les Blancs alors qu'ils sont incapables de se nourrir sans les Blancs. Ils sont incapables de se nourrir sans les Blancs. Oui, moins, plus de 18 ans, yalte. Mais ɓay non fof no humpa. Min mi sokka juuɗe hen. No arirɗo wo mi nattitana. Parce que ko min ɓarindi ɗon ɗo. Miɗo anndi. On inni e woɓɓe non yaltay. Miɗo anndi non ila law ɗon nelde yimɓe yo ɓe yennan ka. Iɗon giɗo pullo ko onon neli mo yo yennan ka. Ko onon neli giɗo pullo e yennan. Awa hannde mi ari lootugol on sans savon. Mi lootira on eau de javel. Parce que cagaajo ɓuri on alaa. Bandiijo ɓuri on alaa. Ndaar ustaasu e fenaande. Ko honto annduɗon gorko no duwa murande debbo, no duwa mettande debbo? Naa ko porto waɗata ɗum? Annde iɗo mettande rewɓe mon ɓe. Rewɓe mon ɓe no murande on. Ko honto annduɗon ɗum ɗon? Wonaa jikku porto, naa ka internet ndaaruɗon? Naa ko ɓay on ari ɗon yaltidi e porto? On naati e maɓɓe haa on ronki. Haa on heɓi jawdi ko heɓoton kon yeeyi on jomboyi on addi jooni. Jooni iɗon jooɗaade tunni non innde maɓɓe ka. Iɗon jooɗaade tunni non innde maɓɓe. Yahee construison ka mooɗon. Yahee gollon ka mon Lagine. Yahee jooɗoɗo e leydi julɗo. Dugula ɓuru on. Adenjo dugula ɓuru on. Ko yimɓe wona mooɗon haɗi pullo e laamu Lagine. Yimɓe wona mooɗon fermé d'esprit, égoïste ɓe, naafiqiiɓe, añanɓe. Keeferjo ɓuru on. Keeferjo ɓuru on. Est-ce que ko Allahu lan ɗon ari jooɗi ka place mooɗon no wolde ko wonɗo wolde ɗo kon? Ko hombo tagi keefer? Ko hombo tagi julɗo? Ko hombo tagi porto? Ko hombo tagi bilakoro e mo wona bilakoro? Ko no faalɗo woodi. Il faut parler en espagnol. Yewte en espagnol. Yewte en espagnol. Porte, si ko ɓiɓɓe worɓe, ɓii worɓe. Si hawri hara ko julɓe, ɓii julɓe. Si hawri hara koyɗe mo, hakkunde koyɗe mon ɗen no timmi, mi lansani on défi. Fuɗɗite o vidéo ɗo wowlon en espagnol. Maa ɗum wowlon en français, maa ɗum en anglais. Waɗee fii Alla e Nelaaɗo e wooti Annabiijo. Si ɗon hoolii de ko wonɗo wowlude kon ko goonga, hara naa e Pulaar tun. Waɗee wowlon en espagnol de début jusqu'à la fin. Waɗee wowlon en espagnol. On faami? En espagnol. On faami? Kon bandiiɓe, onon ɓe ustaas ɓe jooɗiiɓe réseaux sociaux, kon bandiiɓe. Kon bandiiɓe, bandiiɓe laaɓuɓe draga e ɓe rewɓe ɓaawo ton. Hay hakkunde mooɗon on fotta. Iɗon anndi. Kon bandiiɓe kelotooɓe ɓaawo ton. Naa ko feƴƴata kon ɓaawo ton won ɗon hollude ka réseaux sociaux. Ustaas Bari, si goɗɗo nanii ɗo ustaas caga, ko onon. Ustaas caga dugula, ko onon tigiri, naa gooto. Ustaas Bari, mi wonna ma une chose, ye donkano ma koso hannde kadi yo mi nanu to ɗi haalaaji ka sekko ma. Ye donkano ma haa ka ley koyɗe neene ma. Parce que ka bandiijo, ye donkano ma kos haa ka ley koyɗe, hakkunde koyɗe rewɓe ma ɓen. Ye donkano ma kos, parce que bila koroojo ɓuru ma alaa. Soliijo gorko ɓuru ma alaa. Maccuɗo gorko ɓuru ma alaa. A sikkude ko an tun waawi aybinde goɗɗo. Ye donkano ma kos ustaas bandi. Ye donkano ma kos ustaas caga. Yennuɓe lan ɗo ɓen fof ko e neene ustaas na, honno yennooje ɗe yiltitoto. Ko e neene ustaas Espagne, yennooje ko yennuɗon kon ɗo fof. Ka commentaire ji, mi natti haa ka ley koyɗe neene ustaas. Parce que si ɓe waɗaano ɗum ɗo égoïste yaaga, escroc yaaga, naafi yaaga, par méchanceté, mi waɗataano o live. Yennuɓe ɓen ɗo fof ko neene ustaas Bari yennuɗon. Kala yennuɗo ɗo, ko neene ustaas Bari e pati ustaas Bari Espagne yennuɗon. Na min Aïssa Santé Beauté. Parce que sa nani caga, ɗon sikkude yimɓe ɓen anndaa ko jokkuɗon kon ɓaawo. Rewɓe njelo noddi lan ɗo inni ustaas ɓe no drague, no drague ɓe. Ɓe utilisa commerce maɓɓe on ka ɓe yewtidata ɗo e yimɓe ɓen, ɓe draga ɓe ɗon. Surtout si ɓe anndi ɗo, alors là, an e moodi ma on seedi. Si ɓe anndi ɗo an a seedidi e moodi ma, alors là, la porte est ouverte. Sa noddi ɓe fii soodugo ko hono ko dragugol ma, surtout si ka debbo célibataire. Ɓe dragete. Ustaas caga ɓuru on. Ɗon anndi min mi ombay hunnduko an ko mi fanka, mi yiɗaa tunningo yimɓe ɓen. Min mi arata ɗo mi loota goɗɗo, mi ara kadi mi tunnina mo. Non, mais sa jokkila, jokkila haa débordi, mi yaltay. Mi yaltay. He, faalaaɗo wo e jokko on jogaaki saabi aljanna hannde, na on Alla, na on annabiijo, ko on fenayɓe laaɓuɓe, jokkuɓe intérêt mum ka réseaux sociaux ɗo. Ko islam o won ɗon utilisé. Jooni si ɗon waawi jannde, jooni si ɗon waawi jannde, hiɗon janngi, waɗee haa pullo laamu. Jooni imminee Dumbuya, ƴetton laamu ngun jonnon Sellu Dalen direct. Ɓay haray onon hiɗon janngi, hiɗon anndi ko fewndii kon, hiɗon suti avenir ji yimɓe ɓen fop. Hiɗon suti avenir ji julɓe ɓen fop. Jooni Sellu Dalen ko julɗo, ko honɗun woni avenir makko on? Jannganee men ɗon kadi. Jannganee men ɗon kadi. Innee men sadakaaji ko duwa itteede kon fii e pullo laamu, fii en accu lettagol ka meɗen. Si wonaa jooɗagol ɗo ataka rewɓe, ataka jommbindirɓe e porto, ko honɗun jannguɗon ka aduna mooɗon? Ko honɗun jannguɗon? Imminee hiliije mon ɗe yahon Lagine ton, wallitoɗon julɓe jooɗiiɓe ɓen ton, wonɓe lettaade ɓen ton, wonɓe tampude ɓen ton, sonjiiɓe ɓen ton. Immee yahon ton tawon ɓe ɗon, accon men fenango ka réseaux sociaux ɗo, heɓon no ñoƴƴiro rewɓe ɓen. On alaa mettande rewɓe mon ɓen, kon to ekkitiɗon ɗun ɗon, naa ka porto ɓen. On yaltii ɗon inni worɓe ɓen yo ɓe mettan rewɓe maɓɓe ɓen. Ko jikku hombo non? Naa jikku heefeere? Heefeere ko sunninaaka? Est-ce que hiɗon laaɓi ɓuri heefeere? Heefeere no laaɓi ɓuri on laaɓi teemedere. Heefeere no laaɓi, mi wondiran e Alla. Seke, mi wondiran e Alla mo ndaari on jooni ley koyɗe, ndaari ley koyɗe heefeere. On taway saƴƴotooɓe ɓen ko heeferɓe ɓen. On saƴƴotaako. On taway tuunuɗo ɓuri on alaa. Dugulaa ɓuri on alaa. Dugulaa ɓuri on alaa. Ustaas Bari, ye donkano on kos. Mi yon ɓari ndaade lan ka live ji mon. Ye donkano on haa ka ley koyɗe neene mon. La prochaine fois, ça va être pire. Ɗo na sama kala de. Ɗo na sama kala de. On faami? Ɗo na sama kala. Ye donkano on kos. Mi yon arde ɗo ɓari ndoɗon lan. Ɗon anndi ko min tun yaltata ɗo jiwnana ɓen rewɓe ɗon. Ɗon anndi ko min tun yaltata ɗo wowla. Ok? So ɗaɓɓitii lan, mi yahay haa Espagne mi ɗaɓɓita on. Mi wondiran e Alla si mi yahaali régler problème men on une fois pour toutes, haray ko mi ɓii soliijo. Ko famille an on wonɗo yennude, parce que min haray miɗo jombindiri e keefeer. Mi tewi pas. Kon julɗo honto? Ko saabi alijanna hombo jogi ɗo? Yaltinee saabi alijanna on. Ha? Yaltinee saabi alijanna on. Julkoy naafi iwoy wona mooɗon no jooɗi ɗon, no letta leñol muuɗum tun, no wowla au nom de la communauté, au nom de julɓe. Na on julɓe hannde, na on julɓe janngo. Ka keefeer maayi ɗo yaata ɗon ko alijanna. Min na taw yaa yiite, parce que na min jogii saabi aljanna, mi anndaa. On faami? Ko honɗum Alla o lan ɗon muuyani on? Mais miɗo anndi, suga mooɗon bus feƴƴay ka dambugal aljanna, yehira ka yiite to. Suga mooɗon bus, yimɓe fenayɓe, naafiqiiɓe. Ndaaree fii Alla ɓe wonɗon conseillde ɓe. Ndaaree rewɓe njelo hannde no jooɗi ka dewle mun no letti. Ndaaree wona o gorko piiɗo ɓeyngu makko, ɓeyngu makko no reedani mo. O ara o inna naa ɓiɗɗo makko. O inna de jiwun kun no reedani mo. O inni wonaa ɓiɗɗo makko. O nangi jiwo, o pii mo haa o bonni mo ñiire. O pii mo haa o ŋati mo. O pii mo, o pii mo haa o pii mo e yeeso baabe makko. Ko ɓen ɗon innoton fulamusoy ko e yaw jombindira. Yo ɓe yaw ɓe jombindira. Ko min wonaa piyeede. Ko min sonji. Yaltinanee men ko waɗanɗo rewɓe mon ɓen ko men yiya. Ɓay onon ɗon waawi dankaade, onon ɗon anndi giggol. Giggol mon ngol fof ko hapti ko maltraitugol debbo. Hay mettangol ɓe kaka porto ɓe ƴettuɗon. Hannde si ɗon mettande rewɓe mon ɓe, rewɓe mon ɓe no murande on. Inne merci keeferɓe ɓen. Inne merci. Min mi wonaa wona mooɗon utilisoowo deftere nden fii tunningol goɗɗo. Julɗo waɗataa ɗum. Julɗo kala julɗo jugeataa tagaaɗo. Hay si ko heefeer, hay si ko honɗum, hay si ko mo hoolaaki Allah. Julɗo kala julɗo, o jugeataa tagaaɗo. Min ko ɗum min mi anndi. Min ko ɗum, mi jombindiri e porto haa hannde famille an gooto juge Allah. Haa hannde julɓe Allah ɓe mi anndi ɓen, haa hannde ɓe juge Allah. Jamais de la vie. Parce que ɓe jogaaki destin an on ka juuɗe maɓɓe. Ɓe anndaa ko honɗum Allahu lanɗo jonniri lan ngol laawol ɗo. Menen jombindirɓe ɓe e porto, min anndaa ko fii honɗum Allahu lanɗo jonniri men ngol laawol ɗo. Min janngunooɗo ɓuri baabe an min alaa. Oustaz Bari, renseigné moƴƴa, anndon ko hombo woni lan min ɗo yo wowlude ka réseaux sociaux. Famille an on no janngi ɓuri on. On faami? Naa en gootum de. Min, yimɓe julɓe Allah ɓe mi anndi ɓen, ɓe jooɗotaako réseaux sociaux ɓe wowla ko wowloton kon. Mawɓe men jannguɓe ɓen jooɗiiɓe ɓen Lagine. Vrai oustaz ɓe ɓen. Ɓe jooɗotaako ɓe wowla ko wonɗon wowlude kon. Oustaz gooto mo mi apprécie ɗo. Oustaz gooto mo mi apprécie ɗo. Ko Oustaz Tayib. Oustaz Abdallah. Voilà, ɓen ɗon, ɗon waawi ɓe jentaade. Ɓen ɗon, ɗon waawi ɓe jentaade. Ɓen ɗon, si ɓe waajike lan, mi wondiran e Allah, mi jaɓay. Mi jentoto conseil ji maɓɓe ɗin. Mais si hawri hara, si hawri hara, yewtere Allah nden fof no hatti wona o oustaz caga ɗo. Mi yarlike. Miɗo préféré wontugo keefeera ɓuri wontugo julɗo wona ɓee ɗon. Si Allah, ñande mi wonti julɗo wona oustaz Bari, ta Allah yaafano lan. Ta Allah okkoran aljanna moƴƴo. Min, si hawri hara julɗo yaagal ngal fof ko wona oustaz Bari, mi yarlike. Aduna an on mi yarlike, ñande janngo Yalla luttinan keefeera. Mi ñaamay kose, mi yara beere, mi jokka porto. Mi waɗa ko mi faalaa. Je n'ai rien à foutre. Rien à foutre. Julɓe ɓen foppo si hatti e ɓee ɗon, ta gooto ɓadola. Julɓe ɓen foppo si hatti e ɓee ɗon, mi faalaaka. Communauté haali pulaar foppo si hatti e ɓee ɗon, ta gooto nodda. Kala nanduɗo e ɓee ɗon, kala nanduɗo e ɓee ɗon, kala jugeowo bano Adama wona ɓee ɗon, ta gooto nodda. Hay wonɗo ka famille an, nanduɗo e wona oo ɗoo, an on mi yarlike ma, mi faalaaka wona ma aduna. Parce que ko mi andi, julɗo Allah, ɓiɗɗo julɗo, ɓiɗɗo julɗo. Mi anndaa e konno hay mi yewtirta on. Ko mi andi ɓiɗɗo julɗo, o jugeataa bano Adama. Ko Allah tagi keefeer, ko Allah tagi non-croyant, ko Allah tagi musulman, ko Allah tagi ɓale, ko Allah tagi porto, ko Allah tagi seke. Bano Adama fof hay animaux ji ɗin ko Allah tagi. Ko honɗum Allah o nan ɗon tagirani ɓen ɗon? Ko hombo e meɗen mari droit jugegol tagaaɗo? Allah no yiɗi fof, Allah añaa hay e gooto. Ko añuɗo hoore mum woodi, naa mo Allah añi. Parce que ko bonnuɗaa mo woo, landiɗaa mo pardon, o yaafanto ma. An non, a yaafantaako goɗɗo. An a jooɗoto, inna yiɗa jangi deftere, Mais hiɗa jooɗi e jugegol yimɓe bimbi e kiikiiɗe. Yimɓe kadi wonɓe ma ñamminde, yimɓe wonɓe ma loojude, yimɓe ɓe wonɗa gollande, yimɓe loojuɓe ma, yimɓe wonɓe ma yoɓude tous les fins de mois. Ñaama mbuuɗi maɓɓe ɗin, ɗun ɗon wonaa haram. Gollitira e ko ɓe golli kon, ɗun ɗon wonaa haram. Mais quand s'agit de jombindirgol e banndiraaɓe mon ɓen, ɗun ɗon ko haram. E Allah. Ko ɗun ɗon woni julɗo yaaga nga? Onon ɗon waawi jombindirde e maɓɓe. Tellement qu'ils sont égoïstes. Tellement hiɗon ñiddi. Tellement hiɗon kaani, hiɗon tuuni. Kamɓe worɓe ɓen, meɗen mari droit jombindirgo e maɓɓe. Kamɓe heeferɓe ɓen, portooɓe heeferɓe ɓen, min jombindira e maɓɓe, min ñaama bunnaaji maɓɓe haa yona, ɓe murana men haa yona. Là, c'est autorisé. Mais onon rewɓe ɓen, tellement qu'ils sont égoïstes. Ustaasi oy fenaande oy, koy jooɗotaako ɗo, koy wowla droit rewɓe ɓen. Ɓen na ɓe worɓe wonɓe maltraitude rewɓe mum. Accee, hay si ɓe waɗi ɗum ko par intérêt, naa fii yaaga ɓe waɗir. Miɗo anndi ɗo ustaasi ɓe raɗotooɓe rewɓe mum jemma. Pourtant rewɓe maɓɓe kelotaako. Rewɓe maɓɓe yaltidataa e gooto. Hiɓe muññi, hiɓe jooɗi. Mais si ɓe haɓidii e rewɓe maɓɓe ɓen, jemma ɓe yaltina e debbo on ka yaasi. Ɓe omba baafa nga, ɓe jooɗodoo e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ka suudu. Ko on jelo waɗata ɗum. Ko on jelo waɗata ɗum. Rewɓe jelo hannde no maltraiteede ka foyeeji mon. Wonon giggol. Wo giggol. Hiɗon anndi giggol? Si ɗon anndunoo giggol, debbo gooto e nder foyeeji mon sonjotonooka. Si ɗon anndi giggol, parce que naa menen jombindirɓe ɓe e porto, woni arde ɗo lanndoo balla, woni arde ɗo wullitoo, meɗen piya, meɗen yenna, meɗen raɗoda e ɓikkoy amen. Naa menen de, menen tout va bien. Debbo fayda jombindirɗo e portojo ɗo mo darnanaaka on alaa. Debbo fayda jombindirɗo ɗo e porto mo jogaaki compte bancaire on alaa. Onon ko ono joƴƴini on ɗo, onon ko hombo jonni on kaydi, wonaa keefeero? Wonaa keefeero? Min déjà ado mi anndindirde moodi an ɗo, hara miɗo mari kaydiiji an ɗin. Donc mi jokkiraamo déjà fii passeport. Hay miɗo mari kaydi. Inna kanko jonni lan kaydi de. Tellement que hiɗon ñiddi. Hiɗon wowla piiji ɗi on anndaa fii muuɗum. N'importe quoi. Si ɗon faala on yenna, mais min si mi coupé o live ɗo, miɗo jokkude haaju an. Haaju an alaa. Ko wowloton haaju an alaa. C'est que min, en dehors de ma page, je m'en fous du reste. Ko ɓee ɗoo tun min mi ari jaabagol. Parce que dugulaajo ɓuri ɓe alaa. Dragayɓe rewɓe, jombaaɓe ɓaawo ton. Dragayɓe rewɓe, seeduduɓe e moodi mum ɓaawo ton. Ɓe no mari ko yewta lan. Allahu akbar. Awa ko onon worɓe ɓen. Onon worɓe ɓen, so on jentike wona koye ustaasoy ɗo. Ko onon bonnata dewle mon ɗen. Ko onon bonnata dewle mon ɗen. Hannde worɓe njelo no heɓini rewɓe portooɓe fii kaydi. No suuɗi ɓiɓɓe mum métis. Ko haaju mon annduɗon. Ko intérêt mon jokkuɗon. Intérêt mooɗon jokkuɗon. Na meere fus on gaynata leydi porto ɗo. Fus hay communauté mon on nafata. Hay familleji mon ɗi, hay village mon on nafata. Kala arɗo ɗo hannde, jooɗi e leydi porto ɗo no critique portooɓe ɓen. Ko aadenjo jokkuɗo intérêt mum. Ko fure ma on tun hootata, hootidata hay e ampoule. Parce que ko intérêt mon jokkuɗon. Ça, je vous dis. A no woodi mo fenanon ka réseaux sociaux ɗo. No woodi mo manipulon ka réseaux sociaux ɗo. Hara na Santé Beauté. Awa min, mi wowlani on encore une fois. Je assume ma vie et je suis fière. Na on Allah, na on annabiijo. Si ɗon jogii non saabi alijanna on, kala udditanɗo lan, hara wonaa Allah giɗo jooman tawɗo lan. Kala udditanɗo lan, mi tippoyay ka leggal daande makko. Mi tufa mo laɓi kadi, mi corko corkonno daande makko nde, reedu makko ndu. Mi naata, mi yaltita, mi ƴetta teewu makko ngun, mi ƴakka kadi nin. Mi lanndo ma, est-ce que mi nele ya udditana saabi alijanna? Dewoy mon no woni malheureuse ka cuuɗi mon. Na cuuɗi darnan ɗon ɓe, na oto soodan ɗon ɓe. Hin? Si wonaa hippago e hoore maɓɓe, bugo hayaaji mum. Ko honno nafuɗon rewɓe mon ɓen? Ko honno nafuɗon rewɓe mon ɓen? Ɗon ara ɗon wowlana men honɗum? Yaltinanee lan villa ko darnan ɗon rewɓe mon ɓen kon. Yaltinanee lan. Juulirde nde darnuɗon nde Lagine. Yaltinanee la laptaane mo darnuɗon on Lagine. Yaltinanee la lekkol mo darnuɗon on Lagine. Yaltinanee la nafa ko nafuɗon kon communauté mo, si wonaa argol ɗo utilisa nde deftere ɗo empêcha pullo e laamu. Parce que ko golle mon, kono woni tunninde image pullo. Onon ko sabu mooɗon woni ɓe faalaaka pullo e laamu Lagine. Sabu yimɓe wona mooɗon. Parce que yimɓe wona mon yiɗataa gooto Lagine, yiɗataa Soso, yiɗataa Maninka, yiɗataa Forestier, yiɗataa ethnieji goo. Hay fulɓe ɓen kadi naa fow yiɗata. Sabu mooɗon, on anndaa ko place publique wonɗen, no woodi piiji yewteteeɗi, no woodi piiji ɗi yewtetaake. Hannde worɓe njelo no jombi addi Espagne, rewɓe maɓɓe no lettaade. Ko onon woni seul responsable e nder Espagne. Onon woni seul responsable. Ɓe worɓe piyay ɓe rewɓe mum, ƴettay ɓe rewɓe mum. Onon ko ono gerduɗon, bugaaki rewɓe mon ɓen e foyerji. Ko annduɗon ko ƴettugol rewɓe mon ɓen adda ɓe leydi Porto ɗo. Heɓina ɓe haa suudu heewa, ƴetta ɓe bugoo ɓe ka assistance sociale ɓe ɓen. Ka foyerji fii yo ɓe heɓu kaydi. Fii yo ɓe heɓu kaydi. Aron wowlanon men kaydi fii honɗun? Ko hombo jonni on kaydi? Wonaa Porto? Ka on bu'iday ɗin kaydiiji mon. On bu'iday kaydiiji mon ɗin. Arɗon jooɗiɗo leydi Porto ɗo. Ustaas Bari, mi faalanooka on yawaade. Awa hannde mi yawike on. Min ni e donkano on kos, yo nelude ɗo goɗɗo e yennan min. Ok? Ye donkano on kos, yo nelude ɗo goɗɗo e yennan. Ta ɗum fillito. Parce que ko onon neli, kun kiikala on jooɗii kun Lagine, nde ñande yo yennan. Yo manque respect. O ari o attaque, o attaque famille an on. Hannde ko onon woni yaltude ɗo wowlana men, menen rewɓe jombindirɓe ɓe e Porto. Sukaaɓe njelo hannde no jombindira e Porto ɗo. Rewɓe njelo hannde no jombindira e Porto. Ɓen sukaaɓe jombindirɓe e Porto wowlataa fii ɓen ɗon. Mais menen rewɓe jombindirɓe ɓe e Porto, awa mi, au nom de toutes ces femmes, mi inni on men tewi pas. Au nom de tous ces hommes jombindirɓe e Porto, men inni on kadi men tewi pas. Si ɗon jogii saabi alijanna, woton udditan men. Woton udditan men. Yiɗuɓe lan ɓen fof yo ɓe yaafo. Mais trop, c'est trop. Rewɓe njelo miɗo anndi ɗo no jombindira e Porto. Ɗon anndi ko ɗum waɗi? Parce que c'est que vous n'arrivez pas à leur niveau. Ko waawɗon ko critique, nawleendi, sabu nawleendi. Ko jooɗotoɗon bonnon innde keefeer, ko parce que tout simplement on wonaa ka julɗo, on wonaa ka keefeer. On wonaa ka julɗo, on wonaa ka keefeer. Vous n'êtes que des hommes ratés. Rien de plus. C'est que ko ɓurata lan kirɗude ɓe jooɗii ka Facebook ɗo, ko Porto de créé o Facebook ɗo. Ko Porto bilakoro mo ɓe innata on, mo suwaaka, ñaama e ɗo kose. Iɓe jooɗi e sittu on argo yeeya lekkele fenaande. Fenaande, si mi inni non kadi fenaande, ko fenaande. Ɓe arnakude on, ɓe ara. Ɗon anndi non kadi ko honɗum? Vous êtes facile à manipuler, onon pullo. Suffit seulement ye goɗɗo aru tiggo, maa ɗo ye goɗɗo aru watto kaftaane mum, accita waare mum, udditana on deftere nde. Ah, ça y est, ko Allah. Ko Allah jooɗii ɗo, ko Allah. Hara ko ustaasu bandi. Hara ko ustaasu bandi. Tout simplement. Ok? Hara ko ustaasu bandi. On connaît la vérité. Ustaas ɓe njelo no jooɗi Espagne ɗo, e Belgique ɗo. Si problème foyer waɗi, a yiyata ɓe ara ɓe régla problème ji ɗin quoi. Mais quand s'agit de argo ɗo wowla piwoy, piwoy halki koy, ɓe ala hay ka place maɓɓe ustaas. Est-ce que ustaas jooɗiiɓe ɓen ka juulirdeeji tigi tigi ɓe waɗa ɓe ko woni waɗde kon? Est-ce que ustaas mawɓe men jooɗiiɓe ɓen ka juulirdeeji Lagine? Est-ce que ɓe no yewtira wona ɓe ustaas cagaaɓe ɗo fii Allah e Nelaaɗo e woti Annabiijo? Wowlindiranen goonga kan, disons-nous la vérité, parce que tant que hiɗen jokki mensonge, en avancata. Tant que hiɗen jokki fenaande, en avancata. Tant que hiɗen jokki naafi'iyaagal, tant que hiɗen utilisude nde deftere, hiɗen utilisude religion men on fii tooñugol yimɓe, juge yimɓe, fena e hoore yimɓe, Allahu Lanɗo yiltintinay bonki men kin e hoore meɗen. En waawataa laamagol, parce que laamotooɗo Lagine ko yiɗoowo fop. O jugeataa keefeero, o jugeataa julɗo, o jugeataa mo hoolaaki Allah, o jugeataa ethnie hay e gooto, o jugeataa couleur de peau hay e gooto. Laamotooɗo ko yiɗoowo population fop no wa'iri. Ko on waawata laamagol. Mais tant que hiɗo mari représentant ɓe wona ɓe suga ɓe yimɓe ɗo, yimɓe ɓen ɓe dogay on. Ɓe dogay mentalité men on. Ɓe doga jikku men on. Ɓe doga communauté men on. Ɓe doga en. Parce que ɓe innay ndaare ɓee ɗoo, wona ɓee ɗoo, par exemple, no yewtiri ɗoo ni fii Allah e Nelaaɗo wooti annabiijo. Parce que ka meɗen ɗe mari chrétien ɓe. Ka meɗen ɗe mari hay woɓɓe ɓe hoolaaki Allah. No woodi ka meɗen. Jooni non ɓee yimɓe ɗoo, ko honto ɓe waawata identifier de hoore maɓɓe e hoore ɓee ɗoo ko ɓe yewti kon? Ko honto ɓe waawata identifier de yimɓe wona ɓee ɗoo e hoore ko ɓe yewti kon? Parce que ɓe alaa yewtude ɗoo au nom de tout le monde. Ɗoo ko nom de julɗo maɓɓe, communauté maɓɓe on tun ɓe woni yewtude. Hoolaare maɓɓe nden kamɓe tun. Ɓe sikkude ko kamɓe tun woni julɗo. Ko kamɓe tun hooli Allah. Ko kamɓe tun Allah marani aljanna. Ko hombo tagi porto? Ko hombo tagi ɗii piiji hay animaux ji ɗin? Ko hombo tagi ɗi? Ko hombo tagi? Wonaa Allah? Est-ce que hiɗen mari droit jugego bano Adama? Est-ce que hiɗen mari droit yewtirgo wona oo ɗoo no yewtiri ɗoo ni? Wonaa yennooje? Wonaa manque de respect? Est-ce qu'un homme responsable, un vrai père de famille, aadenjo julɗo, hooliiɗo Allah, innoowo no jooɗi no waajaade yimɓe, est-ce que ɗon nana ɓen no yewtira ɗoo? Est-ce que on nani Oustaz Tayibu no yewtira wona ɓee ɗoo no ɓe yewtiri ɗoo ni? Est-ce que on nani Oustaz Abdallah no yewtira ɗoo, yewta haa yenna? Est-ce que ko ɗum ɗoo innoton Oustaz? Ha? Ko ɗum ɗoo innoton Oustaz? Ko ɗum ɗoo siifoton? Ɓee yimɓe dugulaaɓe ɗoo? Ko hombo jonni ɓe kaydi? Ko neene maɓɓe heɓidi ɓe kaydi, addi ɓe leydi Porto? Ɓe heɓida e kaydi européen? Ɓe heɓida e kaydi européen. Arɓe ɗo ñaami social, dekki social, dekki social, haa janngi seeɗa. Kamɓe tigiri, ndaara e kaydiiji maɓɓe ni, si hawri hara ko duuɓi maɓɓe ɗin tigi tigi, ɓe maanditaake e date de naissance maɓɓe. Ha? Kiikala on kun 75 ans. Kiikala on kun 75 ans no jooɗi ɗo no faami kino mo mari 40 ans. Ndaare kadi ni. Ɓe ara ɗo, ɓe hewtida ɗo e duuɓi 30, 40. Ɓe ɗuyta duuɓi maɓɓe ni à 16 ans, 17 ans, 18 ans. Ɓe fenana Porto. Porto jonna ɓe kaydi. Porto jonna ɓe piiji ɗin 100 social. Logement social. Ndaare si hawri hara o darnan hoore makko. Ndaare si hawri hara o darnan hoore makko. Ka woni ɗon, si wonaa suudu social o jooɗi, ko hombo jeyi on social? Wonaa Porto? Wonaa Porto ko suwaaka? Wonaa Porto ñaamay ɗum kose? Quand s'agit de ñaamugol mbuuɗi maɓɓe ɗin, ɗon y a pas de souci. Si ko ñaamugol social maɓɓe on, ɗum ɗon wonaa haram, ɗum ɗon no autorisa. Ɗum ɗon a waawi ñaamude, y a pas de souci. Mais quand s'agit de rewɓe, si ɗon faalaa jokkee ɓe, min mi sokka juuɗe, he, min mi forsataa debbo gooto e jokka an. Min ko vrai ɓen jokkata lan, vrai ɓe ɓen annduɓe ɓen ko ɓe faalaa kon. On yi'i ɓe rewɓe lettiiɓe ka dewle mon. Ɓen ɗon no sutii goonga kan. Ko mi yewtata ko e ko yewtoton ko, ɓen ɗon no sutii. Rewɓe tampuɓe ɓen ka dewle mon. Rewɓe ɓe piyoton ɓen bimbi e kiikiiɗe. Rewɓe ɓe yennoton ɓen. Rewɓe ɓe nattoton ɓen ka mawɓe mum, nattidon e ɓikkoy mum. Rewɓe jooɗiiɓe ɓen ka foyeeji mon, alaa ka ittaneede dépense. Ɓen ɗon no sutii ko mi woni yewtude kon. Rewɓe hawkaaɓe ɓen ɗoo, moodi maɓɓe no yehi no jooɗi Afrik, no jombi joƴƴini to, no jombi joƴƴini to, no saakiti rewɓe mum. A yiidi e moodi ma o une fois par an. Ɓen ɗon no sutii ko mi woni wolde kon, si hawri hara ko goonga maa no si ko fenaande. Est-ce que mi force, est-ce que mi waɗay goɗɗum ka daande goɗɗo min na jokka? Min naa mo kala jokkata lan de. Min kala marɗo o mentalité ɗo jokkata lan de. Parce que so jokki lan o avancata. Il faut avoir du caractère comme moi. Il faut être femme comme moi. Il faut être femme. Wona min no mi woniri ɗo nin debbo. Mes chéris, adde cœurji ɗin. Min no mi woni ɗo, anndi min mi haajaaka, mi lanndotaako on fayda fii cœur maa goɗɗum. On faami? Parce que si mi gayni ɗo jooni, mi blokay kala yennuɗo ɗo. Mi blokay kala yennuɗo. Ko honɗum kadi mi blokirta? Mi faalaaka yu goosoy. Yinkoy ɗaanotoo koy kuriiji. Torotoo koy ko ñaama. Jooɗii koy réseaux sociaux ɗo no yeeya fenaande, no utilisa islam fii e heɓu coggu bireedi. Yimɓe tampuɓe ka leydi mum. No jooɗii leydi Porto ɗo, no juge a Porto. Tampuɗo ɓure an, Oustaz Bari. Tampuɗo ɓure. Dis-moi, ka leydi ma jooɗɗa, ka village ma jooɗɗa. Na sitti Porto wonɗa utilisude. Disons-nous la vérité. Na kefer créé o Facebook. Na ɗo wonɗa yeeyde heɓa coggu bireedi. Heɓa ko ñamminira rewɓe ma ɓen. Il faut dire la vérité. Ɗon anndi enen ka men ko goonga woni e yiɗa. Ko goonga woni e yiɗa. Yiɗen jooɗi, yiɗen dekkude kun goɗɗo. Yiɗen ñaamude kun goɗɗo, mais yiɗen tufude mo kadi ka ɓaawo. On est incapable jooɗagol ka leydi meɗen, golla ton, wakkiloo ton, waɗa piiji ɗin fof muɗum fii en avance, fii e leydi men ɗin avance, fii e village men ɗin avance. Yen développe ka leydi men. Hiɗen préféri maygol ka keeferɓe ɓen ɓuri maygol hannde ka leydi meɗen. Wallito yimɓe men tampuɓe ɓen ton. Mais ɓe wonɓe wallitaade kadi ɗo, hiɗen bonnude innde maɓɓe. Tufen ɓe kadi ka ɓaawo. C'est que ɓe wallito en, ɓe sauva en, ɓe okkora en, haa avance en. Jooɗoɗen kadi tufen ɓe kadi ka ɓaawo. Ko ɗum waɗi enen, en walletaake en, en luttay sonjagol. Tant que ɓee no jilli e nder communauté on. Koy ustaasi oy fenaande oy. Won koy pompude yimɓe, hulɓina yimɓe, utilisa deftere nden fii hulɓingo yimɓe ɓen, utilisa religion fii hulɓingo yimɓe ɓen. Ndaare hannde, hannde sukaaɓe fulɓe no woniri complexé. A suusataa wolde fii sexe, a suusataa wolde fii pijugol no ton, a suusataa e fijugol. Hay fijugol a suusataa, hara ɓe hoccike, ɓe cikkike, ɓe yenniima. Tellement ils sont complexés. Tellement ils sont complexés. Onon Oustaz Bari, ko no joƴƴini on Espagne? Si hawri hara portooɓe ɓen ko heeferɓe, ko tuunuɓe, ko ɓe suuwaaka, ko ñaamayɓe kose. En tant que julɗo, en tant que julɗo, jannguɗo julɗo, ko honɗum joƴƴini on ka leydi maɓɓe? Vous pouvez me dire ça? Ko honɗum joƴƴini on ka leydi maɓɓe? Ko fii honɗum jooɗaaki ka leydi Araɓe ɓen? En Arabie Saoudite. Yahon ka juulirde jannon Lagine ton, parce que julɓe no heewi ton. Mi sikki ko ton julɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude. Marine Le Pen, Zemmour, o yiɗaa étranger. Mais est-ce que mo ka leydi men? Est-ce que ɓe ka leydi men? Non. Eɓe jooɗi ka leydi maɓɓe. Onon non on yiɗaa keefeero. Hiɗon anndi keefeero ko yiite naatata. Hiɗon anndi keefeero no tuuni. Hiɗon anndi keefeero suuwaaka. Hiɗon anndi keefeero saƴƴotaako. Onon non suuwaaɓe ɓen. Onon non Oustaz Bari suuwaaɓe ɓen. Saƴƴotooɓe ɓen. Juulayɓe ɓen. Ko honɗum jooɗantoɗon e leydi tagaaɗo mo juulataa, mo janngataa, ñaamoowo kose, mo saƴƴotaako, mo suuwaaka? Ko honɗum jooɗaniɗon e leydi on ɗon fii Alla e Nelaaɗo? Si wonaa intérêt mo jokkuɗon. Ko hombo jonni on kaydi? On heɓiday kaydiiji mon ɗin? Famiiji mon ɗin heɓiday kaydiiji mon ɗin? Est-ce que ko julɗo wonɗon gollande? Est-ce que ko yimɓe mon ɓen Lagine wonɗon gollande? Est-ce que ko Araɓe ɓen wonɗon gollande? Il faut dire la vérité, parce que min ko goonga ka min mi yiɗi. Mi arataa ɗo mi attaque goɗɗo e hoore fenaande. Sagan si mi attaque e goɗɗo, hara miɗo mari raison. Hara miɗo mari raison, hara na argo tu wowla parce que miɗo faala wowde, parce que miɗo faala attaque go goɗɗo. Quand on s'attaque à moi, on va parler. On va parler. Parce que hannde ka jooɗiɗon ɗon, on yiɗanaa hedditiiɓe ɓen. On faalanaaka yimɓe mon ɓen bonheur hannde mo jogiɗon on. On jooɗike, on muññike haa keefeer waɗani on piiji ɗin 100. Hiɗon jooɗi e suudu social, hiɗon gollande keefeer. Suudu social keefeer ɓe wonɓe on yoɓude tous les fins de mois. Hiɓe loge on, hiɗon accepti ɗum ɗon fof, ɗum ɗon fof wonaa haram. Hiɓe jannude ɓiɓɓe mon ɓen. Ha? Hiɓe jonni on kaydi, autorisation de travailler. Ko keefeer créé Facebook, hannde ko ɗo wonɗon waɗde business mon on. Hiɗon arde kadi innon ɓen ɗon na duwaaɓe jokkeede. Onon ko hombo jokkuɗon? Ko hombo jokkuɗon e nder julɓe ɓen fof? Ko hombo jokkuɗon? Ko hombo jokkuɗon? Ah, il faut arrêter. Arrêter. Saga hara ko Lagine jooɗinoɗo e nder juulirde, yewto ɗum, hara famille mo on fof ko to woni. Hara ko kaydi Guinéen ton jogiɗon, na kaydi européen. Hara na ka leydi maɓɓe, na kamɓe wonɗon gollande. Sagan hara on waɗata kuuji mon ɗin ɓaawo ton, utilison ɓe, profiton bienji maɓɓe ɗin, aron jooɗoɗon ɗo, utilison deftere nden fii empêchugol ɓe ɗa kadi yo ɓe heɓu on bonheur mo heɓuɗon ɗon. Onon gayni wuurude ngurndan mon ɗan, on gayni heɓude ko faalaɗon kon. Jooni hiɗon innude ɓee ɗa, wota on waɗu, ɓay on yiɗanaa banndiraaɓe mon ɓen. Mi habbanooki on de yo on waɗu goɗɗum positif, parce que je sais que vous n'aimez pas les filles peules. On yiɗaa rewɓe fulɓe ɓen, on yiɗanaa ɓe bonheur. Sagu mooɗon ko yo ɓe letto ka dewle mon. Rewɓe njelo hannde no hawka leydi Porto ɗo. Rewɓe njelo no hawka Lagine ɗo. Ko fii honɗum waɗi hannde, hi? Rewɓe no yaltude ɗo wullitoo. Moodi maɓɓe no piiɓe, moodi maɓɓe no maltraité ɓe. On waawi men wowlande ko fii honno? Ko giggol non, ko ɗum ɗo woni giggol. Ko ɗum ɗo woni giggol. Donc, hiɗon anndi giggol onon. Parce que min ko mi anndi, annduɗo giggol piyataa ɓeyngu mum. O yaltintaa ɓeyngu makko tumbere jemma. Surtout jannguɗo faami. O raɗotaako ɓeyngu makko. O heɓintaa mo haa suudu heewa. O hawkida mo e ɓikkoy makko. Ko ɗum mi anndi. Pourtant ɗo yewtida e rewɓe divorce ɓe. Mais ko rewɓe ɓe jokkaa lan. Ko rewɓe ɓe siiva lan, mais pourtant eɓe divorce. Donc si ɓe jentino conseil ji mon ɗin, ko fii honɗum ɓe divorçanta? Awa on janngaa ɓuri fow nani? Ko fenaande jokkuɗon ka réseaux sociaux ɗo. Min miɗo sikkude hari ko fija jala wonno on addude, sensibilisa, parce que au début mi nanayno ɗon wowla, inno e worɓe ɓe yo ɓe ekkito murugo honno, rewɓe yo ɓe ekkito murugo biberon. Ah, min ni ɓee ɗo, no gasa ɓe udditi cerveau maɓɓe on quoi. Ɓe fuɗɗike faamude piiji ɗin quoi. Parce que ko jikku porto non, murugo biberon, murango gorko, ko jikku porto. Rewɓe mon ɓe no murande on ɗo muran, e honno ɗo mettande rewɓe mon ɓe. Donc ko jikku honɗum non, na jikku porto. Ko weli kon fof côté portoɓe ɓe hiɗon ƴetti, hiɗon jogi. Mais ko wowliranton ko parce que hiɗon huli rewɓe mon ɓe wota ɓe accu on ka jooɗiɗon ɗon ɓe yaha ɓe jombindira e portoɓe ɓe. Hiɗon huli perdugo rewɓe mon ɓe. Ko ɗum huluɗon. Pour eux, les femmes est juste un animal. Ko ɗo anndoto iɓe ƴettiri on comme animaux, parce que bonheur on fof kamɓe, quand s'agit de jombindirgo e debbo portojo, ɓe metta boɓi makko ɗin kadi non. Ɓe weeña, ɓe ukka lenngal ngal nder ton, ɓe metta, ɓe ñaama, ɓe mura fof. C'est que ɓe muray hay bunnaaru ndun ɓe muray. Ɓe muray. Ɗum no ɓe innata ko haram de, ko ɓe innata no weli. Ɓe layɓa miran, ɓe wuppa conci, ɓe naɓa paykoy koy lekkol, ɓe fitta suudu kadi ɓe loota. Ɗum no ɓe innata ko haram de, parce que ɓe anndi ko porto. Tant que ɓe faalaa kaydiji ɗin, ko ɗum ɗon ɓe waɗata. Tant que ɓe faalaa kaydiji ɗin, ko ɗum ɗon ɓe waɗanta ɓe ɓe fof. On anndi ko intérêt maɓɓe ɓe jokki. Si ɓe gayni heɓude intérêt maɓɓe on, yiɓe anndi non yawre maɓɓe nden feƴƴataa e hoore portooɓe ɓe. Ɓe yaha ɓe jomba non bandiraawo maɓɓe, ɓe joƴƴina ɓe commando on ɗon. Ɓay tun ɓe anndi ko kamɓe jogii kaydiji ɗin. Sa yehi ɓe anndi leydi porto ɗo ko kaydi. Hollee men ko debbo hombo adduɗo en dehors de rewɓe mon ɓen, ko debbo hombo adduɗo leydi porto. Porto ɗo non, si ɓe yiɗii ma kamɓe, c'est que hay visa ɓe jonnete ɗum facilement fus. Min ko mi tampi kon Lagine fof, mi yi'aali julɗo gooto wona mooɗon. No inni, "E jiwo, a mara neene, a mara baaba, ar ɗo mi jonne 100 000 francs guinéens, yaa ɗaɓɓa ko yeeya, yaa ɗaɓɓa ko hakkilo." Ko ɓe anndi wo jiwoy koy fof, aleyka ka dewle. A fuɗɗete curbugo en koy maa koy fuɗɗe yaltude tun ɓe bugo ma e dewgal. Gorko on yiɗu ma ba, o yiɗa ma ba. Ils en ont rien à foutre parce que ɓe ƴettiri debbo comme tam-tam. Hiɓe ƴettiri debbo comme jimbeeru. Ko ɓe anndi an on ko ya jooɗo ka ɓeyngu ma defa ɓannanaa ma. Vous voyez les femmes comme des matériels. On maranaa debbo teddungal. On maranaa debbo teddungal. Rewɓe ɓen ka suti ɗon ɓe woka ka ɓe defata ka kuri, iɓe ɓannana on, iɓe wulnana on ndiyan, ya on looto ɗon. Min si mi wulnanii ma ndiyan ya looto. A changeay hay guri. A changeay guri. Tu vas te démerder, ko leydi porto wonde yiɗa gollude, miɗo gollude, robineeji no woodi, ndiyan wulnana chauffe on no ɗon. A yahay ka douche. A yahay ka douche. Mi defanta, a defanay la. Min naa mi ɓiɗɗo huɗaaɗo de. Wona rewɓe mon ɓen. Min naa mi huɗaaɗo. Si hawri hara alijanna on ka ley koyɗe mon woni. Jooɗode e koyɗe mon luuɓuɗe. Jooɗode e kalsonji mon luuɓuɗi. Min mi arata mi jooɗo ka ley koyɗe mooɗon. Mi ara min na wuyi. Suga yinkoy wona koy ɗo. On maranaa debbo teddungal. Ko ɗum waɗi kon égoïste ɓe. Vous suivez votre intérêt personnel. Na worɓe ɓen fow. Mais wona mooɗon. Ko ustaasoy wona mooɗon. Koy gayna hay e fus. Problème si waɗi ɗo a yi'ata hiɓe mooɓondiri ɓe yaha ɓe régla on problème ɗon ɓe waajo. Mais quand s'agit de argol ɗo mo kala tuuta ko tuutata kon ka téléphone muɗum. Ɗum ɗon ko ɓe champion. Vous n'avez pas de conseil à donner qui que soit ici. On mara conseil mo jonnon hay e gooto réseaux sociaux. Je vous dis, hein, on vous connaît. Les femmes vous connaissent. Les femmes ne parlent pas beaucoup. Rewɓe ɓen alaa wolde buye, mais si secret ji ɗin fof yaltinaama, ah, on taway koye ustaasoy, bonu koye ɓuri koye alaa. Cagawoy ɓuri koye alaa. Kelotooɓe ɓuri ɓe alaa. Ça, je vous dis, hein, ça, c'est la vérité. Ça, c'est la vérité. Mi wondan e Nelaaɗo. Si mi feni wota Allah hollan bimbi. Rewɓe noddii lan innuɓe lan o gorko no dragude ɓe privé. Ɓe nodday mo fii soodugol goɗɗum, o draga ɓe. He, on se connaît sur les réseaux sociaux. Mo kala no anndi oya, hein? Mo kala no anndi oya. Ok? Ka réseaux sociaux ɗo, mo kala ko intérêt mum jokki, nani? Hannde ka fewndiɗen ɗo. Hay deftere nden, si hawri ara ko ɗum ɗon ɓe utilisata fii yo ɓe heɓu vue, fii yo ɓe heɓu yimɓe, ils sont prêts. Ils sont prêts à le faire. Ils sont prêts. Hay hannde hay innuɗaa yaltinay ka ɓe ɓorti haa ɓe laaɓi, ɓe woni prêt fii heɓugol vue, parce que ɓe anndi jooni mbuuɗi no heɓeede. Ko clash ɓe woni ɗaɓɓude fii no ɓe heɓira vue. Ɓe aray non ɓe wowla ko mettata jamaa on kon. C'est vrai. Ko goonga. Mais personnellement, o vidéo ɗo, mi maray mo haa moƴƴa. Mi maray mo haa moƴƴa. Ko yiɗaa ɓe o, ɓe jooɗii privé, ɓe puusa yimɓe, "Yaltu contre oo ɗo, yaltu contre oo ɗo, yaw yenna oo ɗo." Awa mi répété kadi ko mi wowlunoo kon dès début. Kala debbo pullo, kala debbo pullo. Est-ce que ɗon nande? Ɗon nande ko mi woni yewtude? Si ɗon nande, adde kerji ɗi mi annday ɗon nande. Parce que mi sikki ɓe nanaali taw ko mi yewti kon. Ko ɗum waɗi no sunnude ɓe. On anndi min si mi yalti mi wowluɗo kaka ƴiiƴam maɓɓe mi jooɗoto. Kaka ƴi'e maɓɓe mi jooɗoto, mi yara ƴiiƴam maɓɓe ɗan. Donc addanee lan kerji ɗi mi annda si ɗon nande moƴƴa o mo mi woni wowlude ɗo. Ok? O mo mi woni wowlude ɗo, parce que ko o mo ɗo woni ɓe muusude. Eɓe huli wota rewɓe maɓɓe ɓe waɗu ko mi inni ko. Parce que hannde miɗo jombi rewɓe maɓɓe ɓen ɓuri ko ɓe jombi rewɓe maɓɓe ɓen kon. Est-ce que vous m'entendez? Hiɗon nande lan? Ndaare ko bila koroy koy suuwaaka tun. Bira koroy waaloto koye kuriiji yimɓe, furiya wureeje yimɓe, ɗaɓɓa ko ñaama, ko ɓen tun yennata ɗo. Sa ndaari profilji maɓɓe ɗin, a taway ɓe ñiddi, a taway ɓe kaani, a taway hay kembuure no jalbi ɓuri ɓe. Yennay ɓe ɓen ɗo fof. Mi promiti on, yahen ndaaron paaji maɓɓe ɗin. On taway ko maccuɓe wona Ustaas Bari ɗo tun woni yennude ɗo. Yimɓe ɓe, c'est que yimɓe ɓe hulataa Allah, yimɓe ɓe hersataa. Mi faalno yaltude ka giɗo pullo wanno ɗon vidéo. Kanko tigiri o waɗi vidéo contre am min e ɓiɓɓe am ɓen. No holni ka vidéo ɗon ko o yewti kon ko Ustaas Bari imminno mo contre am min. Mi faalno yaltude on saa'i ɗon, mais mi acciri ɓe sabu ɓeyngu maɓɓe. Mi acciri ɓe sabu ɓeyngu maɓɓe. Mais laala, hannde kadi mi accirta on sabu hay e gooto. Si mi nanti, mi yaltay mi loota, et puis la prochaine fois, ɓuray ko mi yewti ɗo kon. La prochaine fois, min Ustaas Bari, si mi nanii ɗo yennita ɗo ɓari ndoola, ko neene mooɗon mi jooɗanto. Si ɗum woopi ko mi ɓii fattu. Ko neene mooɗon mi jooɗanto. Neene mooɗon mi jooɗanto. Mi wonran e Nelaaɗo. Ok? A si ɗon respecti neene mon, min on respectay lan. Min jombindirɗo e keefeero, on respectay kadi kala debbo jombindirɗo e keefeero. Parce que bonheur mo men jogi on, hay neene mon heɓaa ɗum ka dewgal mum. Bonheur mo men jogi on, alhamdulillahi ko men woni innude kon ɗo. Hay neene mon innaali alhamdulillahi ɗum ɗon ka dewgal makko. Ata ɗum fillita non. Si kon jannguɗo, hiɗon jogii saabi aljanna, maree fii mooɗon. Maree fii ɓeynguure mon nden. Min mi faalaaka. Je n'ai rien à foutre des gens comme vous. Yimɓe dugulaaɓe wona mon. Yimɓe, c'est que onon ɗo innude keefer, mais ɗon ɓuri hay keefer. Ɗon ɓuri hay mo hoolaaki Allah. Parce que on fijiray woni e deftere Allah nden. Konngol Allah ngol maranaa, on maraa yurmeendi Allah. On maraa yurmeendi Allah. On hulataa, on hersataa, on sumataa, on ɗeɗɗotaako. Ko annduɗo woo ko rewɓe ɓen. Ko annduɗo woo ko rewɓe ɓen. A yi'ataa débat intéressant mo waɗoton. Hara on jillaali ton fii rewɓe ɓen, fii rewɓe ɓen. Tellement ɗon yiɗi rewɓe. Tellement ɗon yiɗi innde rewɓe. Comme si on mooɗon tun ka jooɗiɗon ɗon on jouissay si ɗon wolde fii rewɓe. E no mettude on haa ton ko men jombindira e porto kon. Si metti on rewɓe mon ɓen, yay onon kadi yay e jombon porto. Si metti on yay e jombon porto. Menen men tewi. Men tewi. Awa mi répéta encore une fois. Kala jiwo pullo jooɗiiɗo Afrique ba, jooɗiiɗo Europe ba, kala ko wontirɗaa aduna Allah, ma chérie, si ɗa faalaa jombindirde porto, si ɗa faalaa jombindirde heefeer, si ɗa faalaa jombindirde chrétien, Si ɗa faala jommbindirde kala mo faala, ma chérie, waɗu. Waɗu. Vis ta vie. Vis ta vie. Parce que ɓee ɗoo rewɓe maɓɓe ɓen ɓe wonaa heureuse ɓuri men menen. Menen au moins, ka men jooɗi ɗon. Ah, en tout cas, ɓiɓɓe maɓɓe ɓe yeɗɗaa ɓuri ɓiɓɓe amen ɓe. Ka, ko Alla jugata, ko Alla okkata piiji ɗin fop. Ɓe maraa avenir ɓuri men. Kamɓe de, mo Alla yiɗi on ɓuri men. Kamɓe de, mo Alla yiɗi on ɓuri heefer, ko kamɓe woni toraade heefer. Ko kamɓe jooɗi e leydi heefer, wonaa heefer jooɗi e leydi maɓɓe julɗo. Naa heefer jooɗi e social maɓɓe. Il faut dire la vérité. Ka, kala mo yi'uɗon hannde no jooɗi e leydi heefer, no jooɗaade ɗo, porto ko heefer, porto ko ɗum ɗo, porto suuwaaka, porto ñaamay kose, maa porto ɗum ɗo, lanndee mo ko on to jooɗi. Ko fii on ɗo jooɗaaki ka yimɓe ɓe ñaamataa ɓen, suuwaaɓe ɓen, yimɓe hooliiɓe Alla ɓen, wona makko, ko fii on ɗo jooɗaaki ka leydi ɓen ɗon. C'est ko ɗon anndoton, on tigi si ko goonga woni wowlude, maa ɗum si o manipulay on woni. Disons-nous la vérité. Ko ɗon anndoton. Min si mawɗo jooni jooɗiiɗo Fuuta yalti wowlii ɗi haalaaji ɗo, hay mi monotaako. Parce que je peux comprendre. Min ne ɓe anndaa ngurndan porto, ɓe anndaa porto tigi tigi. Anndi goɗɗo sa anndaa mo, ekkito anndaa mo. Goɗɗo sa anndaa mo, jooɗo ñaama repas makko on. Anndaa culture makko on ɗo ya juge mo. Ɗon sikkude porto mara mawɓe. Ɗon sikkude porto mara mawɓe. Porto ko waawi dankaade ɓeyngu mum kon. Hay feccere ɗum ɗon waawata dankaade. Onon ɗon anndi giggol? Depuis quand hiɗon anndi giggol? Ko réseaux sociaux anndindini on giggol. Jooni ɗon wolde fii giggol ka, ko non woni giggol. Waɗee vidéo sifano ɗon men ko honɗum woni giggol tigi, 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 tigi. So wonaa innugol, yaa jomba deuxième femme, troisième femme, quatrième femme. Fii no bugoro honno, hay honno, hayaaji mum ka honno. Naa mi wowli de, ko giɗo mon to wowli. Ha? On rondaaki taw juuɗe mon ɗe wulluɗon. Ɓay kon beppeeji worɓe. On wullaali taw ka réseaux sociaux ɗo. Naa min jokkuɗon. Naa min jommbindirɗo e porto on. C'est que dewgal an ngal no occupé on ɓuri ko sonja ko jogi ɗon kon Lagine. Dewgal amen ngal menen jommbindirɓe ɓe e porto no intéressé on ɓuri ko neeniraaɓe mon, baabiraaɓe mon, ɓiɓɓe mon, jawle mon wona letteede Lagine. Billaahi. Ko min intéressé on, ko min woni lanɗo mon on. Ko min woni lanɗo mon on. Ko min, ko min lanɗo mon on, ko min dimbata on ɗo ka réseaux sociaux ɗo. Min, jommbindirɗo e porto on. C'est sûr qu'on faalaaka yi'ude ɗan ngurndan an de, ɗan ngurndan an no metta on. Parce que ɗon innude, yee santé beauté no woniri non heureuse, no woniri non bien. Rewɓe amen ɓen fof haray no faalaa ngurndan makko ɗan. Fof haray no faalaa ngurndan makko ɗan. Donc, forcé on dankoto rewɓe mon ɓen. Forcé on accay ɓe golla. Forcé on mettanay ɓe. Forcé. Ko ɗum woni on faalaaka yi'ude. No mi fijirta ni mi e moodi an, tu vas bien. He, dewgal wonaa piggal tun de. An e moodi ma, an e ɓeyngu ma ɗon waawi haɓude. Personne n'est parfait. Personne n'est parfait e nder couple. Mais l'essentiel on, ko ko construise ɗon kon, ɓiɓɓe ɓen, e respect giggol ko woni kon hakkunde mooɗon. Ko hedditi kon ko Alla jugata. Onon non, na giggol joganiɗon rewɓe mon ɓen. Wonaa respect. Wonaa on darnan ɓe. Maa ɗum entreprise créan ɗon ɓe. Hay e fus. Qu'est-ce que vous avez à dire? Ko exemple honɗum jogiɗon ka dewgal mon ko rewɓe ɓe waawata jokkude? So wonaa manipulugol rewɓe ɓen. Jooɗo muññoɗaa. Jooɗo muññoɗaa, alijanna maa on ka ley koyɗe moodi maa ɗe woni. He, alijannaaji ɗiɗi no woodi he. Alijanna aduna on, alijanna laakara on. On faami kam? Alijanna aduna, bonheur aduna, ma chérie, sa wuuraali ɗo. Sa wuuraali ɗo, hara a heɓaama pour rien. Haray tu n'es qu'une microbe sur la terre. Sa wuuraali ɗo, ngurndan maa ɗan, bonheur maa on. He, mo kala e meɗen no tagida e jikku mum, mo kala e men no tagida e arsike mum, mo kala e men no tagida e ngurndan mum. Ndaare ɗo, ko bila koroy tun woni yennude. Ndaare worɓe wonɓe yennude ɓen ɗo. Yahe ndaaron profilji maɓɓe ɗin. Yiɓe tuuni, yiɓe ñiddi. Wonaa ñiiƴe labaaɗe ɓe jogii, wonaa kinal labaangal, wonaa gite labaaɗe, wonaa hoore labaande, wonaa conci kelɗuɗi ɓe ɓorni. Hay profilji maɓɓe ɗin, kembuure no jalbi ɓuri profilji maɓɓe ɗin. Yimɓe tuunuɓe, ko min jaabotoo on, ko min jonnata on importance. Min ñan no wela lan ko yennoton ɗon ko, parce que si mi gayni, ko microbe de moins sur ma page. Mi bloka on, mi supprima e commentaire ji mon ɗin. Mi bloka on, mi supprima commentaire ji mon, mi waɗa on ka service bloc, ka ñoogeeji ɗin ka mi waɗata ton. Ko ton mi waɗata on. Parce que hay rewɓe mon ɓe on nafa ka foyerji mon, ko min nafaton ka page ɗo. Ko min nafaton ka page ɗo. Yaltinanee men dewle mon ɗen men yi'a. Jiwɓe, kala innuɗon koye ustaas e fenaande ɗo, innay ɓe yo jokku ɓe. Yo ɓe yaltin vie maɓɓe on. Parce que ko kamɓe tun wonɗo yi'ude ɗo. Est-ce que ɗo yi'a rewɓe maɓɓe? Est-ce que ɗo yi'a ngurndan maɓɓe? Ko, est-ce que hiɗon anndi ko woni feƴƴude ɓaawo ton? Ƴettee rendez-vous, yahon, wonon une semaine ka maɓɓe, ndaaron ko woni feƴƴude kon nder ton. Ndaaron si no woni parfait. Mi o mo fof no sutii ɗon ngurndan an ɗan. Ko ɗum kadi mi waɗirani. Ko fii e fof yi'u ko mi wowlata ko na fenaande. Min mi arata ɗo tun, mi suuɗo e caméra min tun. Mi yalta ɗo min tun. Min na mi hollata ko woni kon ɓaawo ton. Haray mi fenani on. Kala arɗo ɗo inni hollay hoore mum tun, hollata ko woni ɓaawo ton kon. Yo hollo on ka o hoɗi ɗon. Yo hollo no wondiri non e famille makko. Yo hollo on kadi piiji ɗin fof muɗum. On faami? Moi, je suis pas parfaite, hein. Moodi an wonaa parfait, mais j'aime mon mari. Miɗo yiɗi moodi an, miɗo yiɗi ngurndan ko Alla okki lan kon, ko ɗo kadi mi maayata. Kami, si mi maayi ɗo kadi, yo ɓe surran ɗo binde ɓiɓɓe an ɓen. Yo ɓe surran ɗo famille an on, yo ɓe yarlo lan. Min ka famille an on aña lan ɗon. Na onon añata lan, metta lan, empêche lan yo mi wuuru quoi. On faami ka? Ndaare ɗo. Ndaare ɗo. Hay ɓe hersata. Abbe ɗo mi holla on ɗo goɗɗum. Abbe la. Mamadou Sow. Ɗa arde adda pupu e moni koy. Ko addana lan kadi demande yo mi nodde. Ara inna kadi yo mi nodde. Mi noddira ma fiyono. Mi noddata dugula. Ɗaanotooɗo e nder kuriire e frigo wureeje yimɓe ɗaɓɓa ko ñaama. Min mi nodda ma ka page an, hara mi feetu. Mi nodda dugula wona ma ka page an. Ko bu'a ko ne'aaka mi nodda ka page an. Habbo ñam mi bloka ma, mi dégage ma. Mi nodda ma ka page an. Min mi noddata on e page an. Ko ɗum waɗi mi acciti hay débat ji an ɗin ka page ɗo. Mi faalaaka yugo so e wona mon. Et puis page an on ko page rewɓe. Ko page rewɓe. An gorko sa yiɗa lan, he. Yehi ka, yehi muyna neene ma. Et puis onon yennayɓe ɓen ɗo fof ɓira seke. Hay ɓira neene mo no luuɓude nin ka hunduko moɗon. Tellement vous êtes des gamins. Min ko mi e neeniraaɓe mon ɓe wonata gore. Ko min e baabiraaɓe mon ɓe wonata gore. Min ko neeniraaɓe mon ɓen doit arde commenta ɗo. Baabiraaɓe mon ɓen doit arde commenta ɗo. On faami ka? Na onon de ɓiɓɓe buwaaɓe ɓe ne'aaka taw. Mankirɓe needi. Min ko rewɓe mon ɓen holloto yawre, na min Aïssa Santé Beauté. On wowlata lan ko mi wowla ka réseaux sociaux. On yennata lan ko mi yenna ka réseaux sociaux. Je vous dis, la vérité vous fait mal. So on yiɗo yennude ko parce que ko mi woni wowlude ko no muusude, on no naatude ka nder ƴi'e mon. Ko min tun non kadi non suusi on wowlande goonga kan ɗo. Na worɓe ɓen fof. Yiɗo worɓe ɓe annduɓe ɓen ɓe jogaaki o jikku ɗo fof yo ɓe yaafo. Na kamɓe mi adresse. Ko koy ustaas o cagawoy. Fenaande o e sutoni koy ustaas o cagawoy. Ko ɓe woni yennude ɗo. Ko neene ustaas Bari Espagne yenno ɗo. Nani? Na min hannde, parce que ko mi siñi kon fof neene makko no siñi. Donc so yenni lan, ko neene makko yennuɗon. Kala non gorko teddinɗo neene mum. Ko neene makko e neeniraaɓe mon ɓe yennuɗon. Kala gorko teddinɗo neene mum. Kala gorko annduɗo valeur debbo. Kala gorko teddinɗo banndiraaɓe mum, yaayiraaɓe mum. Kala gorko teddinɗo ɓeyngu mum. Min o yennataa lan. So yennii lan, haray o bu'a, o ne'aaka, o teddina neene makko, o teddina yaayiraaɓe makko ɓen, o teddina banndiraaɓe makko rewɓe ɓen, o teddina seke hay e gooto. Hay ɓiɗɗo makko on janngo subisse maltraitance. Hay ɓiɗɗo makko on janngo subisse maltraitance o jiwnantaa mo. Ɗon anndi violence conjugale ko honto fuɗɗoto, juuɓe? Est-ce que ɗon anndi violence conjugale ko honto fuɗɗoto? Kaka yennooje. Kala gorko mo yi'uɗon no yenna, Ko gorko piyoowo ɓeyngu mum. Est-ce que on nanii ko mi woni yewtude ko? Remarque piiji ɗi moƴƴa faamon. Kala gorko yennoowo, ko gorko piyoowo ɓeyngu mum. Kala gorko yennoowo mo jombaali taw, ñande o jomboyi wo, ñande o jomboyi wo, o piyoyay ɓeyngu makko maa ɗo o wara mo. Mi wondirani e Nelaaɗo, mare maanditoɗon moƴƴa ko mi yewti on kon. Violence conjugale ka yennooje fuɗɗorto. Ɓe yenna on taw, ɓe fuɗɗoro d'abord, honno, c'est que aybingol on, minimisugol on, ɗuyta valeur mon, hulɓingol on, après ɓe yenna on, après ɓe yenna mawɓe mon ɓen. Après non ɓe towna junngo ngon, ɓe ara ɓe piya on. On faami ka? Ɓe inna non ko Alla muuyi ke ka deftere. Ɓe inna ke ka deftere, debbo no duwa ɗoftaade moodi makko. Awa kala gorko yennoowo, kala gorko mo yi'uɗon no yenna e commentaire ɗo, anndee c'est un homme violent. C'est un homme violent. Et c'est un homme criminel, c'est un homme qui est capable de tuer sa femme. Kala gorko mo yi'uɗon no yenna ɗo, ko gorko mo respecta neene mum, mo respecta yaayiraaɓe mum, mo respecta banndiraaɓe mum. C'est que so respecta ɓen ɗo, o heɓantaama an teddungal. An ɓeyngu makko, o heɓantaama teddungal. O heɓantaama teddungal. A yi'ataa ɓe immoo ɓe yaha ɓe kombatana leñol maɓɓe ngol. Lagine ɓay ɓe mari doole, ɓe mari hunndukooji. Mais jooɗago ɗo yenna debbo ko ɓe champion. Jooɗago piya rewɓe maɓɓe ɓen ka foyeeji ko ɓe champion. Sa nanii non gorko piyoowo, ko ɓen ɗon. Ɓen ɗon, sa waɗanii ɓe concours yennooje e piggal, ɓe heɓay médaille. Mais sa waɗanii ɓe concours combat face à face, ko ɓe zéro. N'importe qui ara yaaɓa ɓe, n'importe qui ara aybina fii maɓɓe, n'importe qui ara tippa e leñol maɓɓe ngol, jirgita, viola rewɓe maɓɓe ka cuuɗi maɓɓe, ɓe suusataa e ñeƴƴude. Ko ɗum haɗi laamoɗon Lagine. Jikkuuji mon bonuɗi ɗin, on hersinii rewɓe mon ɓen, on hersinii rewɓe fulɓe ɓen, onon worɓe fulɓe ɓen jooɗotooɓe ɗo yenna, jooɗotooɓe ɗo waajo au nom de la communauté, jooɗotooɓe ɗo wowla au nom de religion, on hersinii communauté mon on. Ko on beppeeji worɓe ɗi gaynaa hay e fus. Fus. Ɗon jirgiteede Lagine, janfe ɗon. Ko honno gayno ɗon? Argo ɗo wulla. Ii, ii, ii. Onon ko honto wonɗon? Onon ko honto jooɗiɗon? J'aime les Ukrainiens. Ça, c'est des vrais hommes. Ɓe yaha ɓe tippina to rewɓe maɓɓe ɓen. Ɓe woɗɗintina rewɓe maɓɓe ɓe, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Ɓe darto fii leydi maɓɓe ndin. Hay si ɓe maaya, ɓe maaya. Mais au moins ɓiɓɓe maɓɓe ɓen sonjoytaako janngo. Taaniraaɓe maɓɓe ɓen sonjoytaako janngo. Ça, c'est des vrais hommes. Ça, c'est des vrais hommes que j'aime. Portoɓe au moins ɓen ɗon ɓe hulaa reedu, ah. Ɓe hulaa reedu. On yii ka ko woni feƴƴude kon Ukraine ka. Worɓe ɓen fof déposi rewɓe maɓɓe ɓen, ɓe yiltitike kamɓe combatugol fii leydi maɓɓe ndin. Fii dignité maɓɓe on, démocratie maɓɓe on. Onon si wonaa attaquegol rewɓe ka réseaux sociaux ɗo. Jombindiree porte, no waɗi nii, no wattitiri nii. Malheureux que vous êtes. Vous êtes jaloux? Vous êtes jaloux? No muusude on? No mettude on? Ko men jombindiree porte, ko men tawi pas. Si metti on, aree itton men ka men woni ɗo. Kala debbo yiɗuɗo hoore mum, ma chérie, na fala jombindir e porte, awa jombindir. Si ko ɓaleejo kadi jombini. Kala mo yiɗuɗaa, en fait, ka aduna ma, jombindir e kala mo yiɗuɗaa. C'est tout. L'amour n'a pas de couleur. Ok? L'amour n'a pas de couleur. Hiɗa waawi jombindirde heeferjo. Aadenjo mo hoolaaki Allah, change mo. Change mo. Ɗon anndi ko honɗum haɗi mi change moodi an? Ɗon anndi ko honɗum haɗi mi change mo? Déjà, je l'aime comme ça. Deuxièmement, ɗon anndi ko honɗum haɗi mi change mo? Ko sabu mooɗon. Sabu jikkuuji mon kaanuɗi. Parce que min, Yalla dandan. Yalla dandan jooɗanagol gorko nanduɗo e mooɗon. Si worɓe ɓen fof lutti wona ɓe worɓe ɗo. Juuɓe, je vous déconseille. Kala non debbo kadi mo yiɗaa hoore mum, mo yiɗanaa hoore mum, mo maraa barki, yaw jokka wona ɓe maccuɓe ɗo. Maccuɓe ɓe gaynaa hay e fus. Hay e fus si wonaa critique, si wonaa yennugo, si wonaa argo aybina, uddita sekko mum. Mawɗo no wowla suga ɗi haalaaji? Est-ce que mawɗo no wowla suga ɗi haalaaji? Responsable jo julɗo no wowla suga ɗi haalaaji? Mawɗo teddinaaɗo e nder communauté mum. Mawɗo jannguɗo fii Allah e Nelaaɗo. Parce que min miɗo anndi mawɓe an jannguɓe ɓen fop. Maa ɗum mawɓe mon jannguɓe ɓen fop, mi wondan e Nelaaɗo, mi nanaali hare ɓe haala ɗi haalaaji ɗon. Si wonaa aadeejo jokkuɗo intérêt mum ka réseaux sociaux ɗo, mo mara yurmeendi Allah. Ɗon nana no wowla suga ɗi haalaaji. Est-ce que julɗo jannguɗo, jugane hoore mon, parce que no gasa hara ɗon janngi ɓuri lan, ɗon faami ɓuri lan. Min mi jannga, mais miɗo faami. Ɓe fof no janngi, mais ɓe faama. Iɓe janngi Alqur'aana, mais ɓe faama ko windi nder ton ko. Ɓe faama? Est-ce que julɗo Allah, julɗo Allah, kono de kadi mi wolirta ɗum fii yon faamu. Julɗo Allah, est-ce que no juge goɗɗo jalano woni hombo tigi de? Est-ce que suga ɓe yimɓe no waawi laamaade e leydi fii Allah e Nelaaɗo e wooti annabiijo e nder leydi ka religion ji ɗin fop woni, ka ethnie ji ɗin fop woni, yimɓe différent, culture ji différent, mentalité ji différent? Est-ce que suga ɓe yimɓe ɗum doit jooɗaade hakkunde meɗen si wonaa fii bonnangol ɗen? Ɗii haalaaji ɗo, est-ce que ko haalaaji duwaaɗi yewteede fii Allah e Nelaaɗo? Parce que bano Aadama, he, no woodi yimɓe wonɓe waalde ka yaasi, hara ko yimɓe tuunuɓe. Ɓe maraa ndiyan hay ko ɓe saƴƴoroo. Ɓe maraa ndiyan hay ko ɓe lootoroo, hay ko ɓe sulmoroo. Yimɓe tampuɓe jooɗiiɓe ɗo. Et pourtant, naa yimɓe duwaaɓe mokeede, hay feetuɗo moketaake. Hay feetuɗo, hay feetuɗo moketaake. Goɗɗo no wa'iri wo. Ndaaree leydi keeferɗo laaɓiri par rapport leydi men julɗo ndin. Ndaaree leydi Porto no laaɓiri. Est-ce que la Guinée, la Guinée, ina waawi lamndaade logement social ɓe jonna ma? Est-ce que la Guinée, iɓe waawi ma jonnude mbuuɗi social ko ñamminira ɓiɓɓe ma ɓen hara alaa gollude? Ɓay ton ko leydi julɗo. Est-ce que ɓe waɗa ɗum? Ɓe no jooɗi ɗo e dekkugol social bimbi e kiikiɗe. Ko Porto ɓe woni gollande, ko Porto ɓe, seke ko Porto woni ɓe ñamminde, ko Porto woni ɓe lojude, ko Porto jonni ɓe kaydi, ɓe no jooɗi ɗo e tufugol Porto ɓen ka ɓaawo. Vous êtes qui pour les juger? Ko honɗum fii on juge? Ko on julɓe honto? Ko on julɓe honto fii on juge ɓen yimɓe ɗon fii Allah? On change e mentalité, en naɓay haa ɓaaren. On change e mentalité, parce que soit ɓe waɗa tri ka nder leñol meɗen, ɓe yaltina ɓe dugulaaɓe ɗo, ɓe walle. Mais tant que ɗon supportude wona ɓe dugulaaɓe ɗo, pullo laamotaako la Guinée. Sino ɗon anndi hannde, si suga ɓe yimɓe alaano hakkunde meɗen, haray no pullo laamike no. Haray no pullo laamike no, parce que c'est que vrai ɓe ɓen, vrai ɓe ɓen, vrai ɓe ɓen, ɓe añanaa Porto. Ɓe jugata tagaaɗo. Ɓen yimɓe ɗon, Allah no waɗi barke e maɓɓe. Allah no waɗi barke e maɓɓe. Min, yo Allah dandan maygo tawa hara miɗo rondi hakke goɗɗo. Yo Allah dandan. Onon juulay toroɗon Allah, yo Allah yaafon. Mais onon, kon jooɗotooɓe bonna innde goɗɗo, juge goɗɗo. Porto mo anndaa hay ɗon existe. Tagaaɗo mo anndaa hay ɗon existe. Goɗɗo mo miijotaako hay fii mo, mo wowlataa hay fii mo, onon ko on ɗon jooɗotoɗon bonnon innde. Tellement que hiɗon ñiddi, tellement dugula ɓuri on alaa. Hein? Accee change on seeɗa. Change ɗi jikkuji mon kaanuɗi. Leydi Porto ɗo hannde worɓe njelo no jombindiri e Porto. Rewɓe njelo hannde no jombindiri e Porto. Et pourtant famille ji maɓɓe ɗin no yiɗi ɓe. Ça ne veut pas dire famille ji maɓɓe ɗin jannga. Famille ji maɓɓe ɗin ko dugula. Maa ko ɗum ɗon waawata yennude tagaaɗo gooto wonduɗo e Porto. Yennon kadi famille makko ɓaawo ton. Ko on honɗum? Ko on nelaaɗo Allah? Ko on annabiijo? Awa min, Ustaas Bari, si hawri hara miɗo tawa e nder yewtere mon nden, ɓay miɗo anndi ko min ɓurɗon ɓari ndago ka vidéo mon. Awa min mi inni e donka non haa ka ley koyɗe neene mon. Nani, ta ɗum fillita non aduna e laakara. Ñande mi nani ti wona o vidéo ɗo, ko neene mooɗon mi jooɗanto réseaux sociaux. Ta ɗum fillito. Parce que so ɗaɓɓiti ko heɓuɗo wo haray ko onon ɗaɓɓi. D'accord? Si ko nelaaɗo Allah, min mi anndaa. Jommindirɓe ɓe Porto ɓe anndaa. Si ko nelaaɗo Allah, yahe waajoɗon Lagine ka juulirdeeji ton. Ta ɗum fillito hannde kadi. Continue business mon on. Ok? Continue business mon on. Continue e yeeyugol mon ngol, heɓugol mbuuɗi mon ɗi, mais ton utilise religion, ton utilise deftere nden fii arnakugol yimɓe ɓen. Waɗee business mon, waɗee ko waɗoton kon, aree wowlon ko wowloton kon, y a pas de souci. Mo kala yo jokku seke débat mum. Mais so naatii kon duwaaka naatude, min anndintina on ko honto woni place mon on. Kala jooɗotooɗo ɗo wowla au nom de Dieu, au nom de Allah giɗo jooma, au nom de religion men on, o jugeta gooto ka page makko. O jugeta gooto ka page makko. Si ɗon faalaano min, on yennay lan haa janngo. Min mi sokka juuɗe de. Je vous dis. Ko ko feƴƴata kon ka page an ɗo, mi anndi fii muuɗum. Ko feƴƴata kon ka page an ɗo. Min hay page mon on mi anndaa hay honno o innetee. Ko ko kupa kon ɗo min mi yi'i. Ko ko kupa kon ɗo min mi yi'i. Ok? Sino mi ndaarata. Mi ndaarata. Awa min kadi ƴettire o vidéo ɗo no faalira ɗon. Ƴettire mo, parce que miɗo anndi min mi arata ɗo mi ɓari ndon. Ko innde mon nde mi windi mi wowli kadi. E mi tewi pas. Mi tewi pas. So on waɗii ɓuri ɗum ɗo, mi waɗoya kadi ɓuri ɗum ɗo. Haray enen ɗiɗo en tokkii ka réseaux sociaux ɗo. En naɓay haa ɓaaren. En naɓay haa ɓaaren. Mais so manquiti la respect, si mi jooɗanaaki neene mon ko mi ɓii fattu. Mi anndina on ko mi e neene mon woni gore. Min ko neene mon waɗanta lan vidéo, na onon. Ok? Worɓe ɓen no dowa wonde ka place maɓɓe, rewɓe ɓen ɓe wona ka place maɓɓe. Mi jaɓataa gooto yaw o la réseaux sociaux. Ɓay miɗo jombindira e porto. Mi tewi pos, mi tewi pas. Ɓiɓɓe mon ɓen ɓe wonaa halal ɓuri ɓiɓɓe am ɓen. Ɓiɓɓe mon ɓen ɓe laaɓaa ɓuri ɓiɓɓe am ɓen. Ok? Ɓiɓɓe mon ɓen, ndaare hay beauté maɓɓe on. Ok? Ɓiɓɓe mon ɓen, ɓe laaɓaa ɓuri ɓiɓɓe am ɓen. Ye donkano kala atakuɗo ɓiɓɓe am ɓen. Ye donkano kala atakuɗo famille an on. Ye donkano kala donkito haa ka ley koyɗe neene makko. So on teddina Allah, mi teddinta on. Mi tewi pas ko mi jommindiri e porto kon. Kono on humi dewgal an ngal. Kaa kono mi jommindiri e mum. Faalaaka suga mon, aduna e laakara. Si gorko foppu lutti suga mon, mi faalaaka. Ce genre de mentalité, c'est pas pour moi. Fii ɓen rewɓe ɓen no ton, rewɓe torotooɓe, rewɓe weelaaɓe, ɓe rewɓe ɗaɓɓayɓe ko ɓe ñaama, ɓe wakkilaaki. Ɓen no ko fii mooɗon. Rewɓe ɓe wakkilaaki, ɓen no ko fii mooɗon. Les Yougos femmes qui ne sont pas des femmes battantes, ɓen no ko fii mooɗon. Mais les vraies femmes battantes, les vraies femmes courageuses, wonaa fii mentalité ji wona ko jogiɗon kon. Jamais de la vie. Wonaa mentalité wona ko jogiɗon kon. Awa, o nouvelle génération, onon ɓee sukaaɓe. Onon o nouvelle génération ɗo, so on jentike koye kiikalaw e furɗu koye ley e dow, on luttay sonjagoo ka adunaaji mon. Jente ɓerndeeji mon ɗin, jente ko faalaɗon waɗde kon ka aduna mooɗon. Ɓee ɓe gayni wuurude, ko kaydi paykun ɓe jogii leydi Porto ɗo. Ko kaydi paykun ɓe landu, honno ko duuɓi paykun ɓe landori. Ɓee ko kiikalaaje furɗuɗe ley e dow. Ko ɓay tun enen ɓaleeɓe ɓen, si ɗen nawyide yi'otaako. On faami? Ko ɓay tun si on tigi no waɗde sport yi'otaako. Ɓee ko mawɓe furɗuɓe ley e dow. Gaynuɓe wuurugo fuu su construisaali ka aduna muuɗum. Fuu su rewsisaali si wonaa rondagol rewɓe joƴƴina e foyer mum. Jawdi maɓɓe ndi fof ko rondagol rewɓe joƴƴina. Ɓe fuɗɗoto heɓude seeɗa tun ɓe yaha ɓe jomba ɓe joƴƴina. Yo ɓe yaltin entreprise mo ɓe darni. Yo ɓe yaltin hannde ko honno ɓe waɗani rewɓe maɓɓe ɓen, ko villa honno ɓe darnani rewɓe maɓɓe ɓen. Yo ɓe yaltin hannde juulirde ko ɓe darnani on. Yo ɓe yaltin hannde lekkol ko ɓe darnani on. Yo ɓe yaltin hannde laptaani ko ɓe darnani on. Yo ɓe yaltin hannde aide goɗɗum social ko ɓe waɗani paykoy sonji koy koy ka mooɗon. Yo ɓe yaltin. Kamɓe tigi ko Porto woni ɓe ñamminde. Ɓe jooɗo ɓe wowla honɗum? Aadenjo wonɗo dekkude mbuuɗi Porto bimbi e kiikiiɗe. No arde ɗaɓɓa mbuuɗi kadi e sitti ko Porto créé. Ko honɗum on mari ko wowla? On ko exemple honɗum mari ko jonna? Hiɗon acci mawɓe men jannguɓe ɓen. Hiɗon acci mawɓe men jannguɓe ɓen, jooɗiiɓe ɓen ka juulirdeeji, ɓe mara hay coggu bireedi. Ɓe mara hay coggu bireedi. Koy ustaasoyɗo jattuɓe place ji maɓɓe ɗin foppo hannde, neldataaɓe hay 100 000 francs guinéen. Neldata hay karamokooɓe maɓɓe ɓen inna, "On waɗanno lan ɗum ɗo, hannde si lan janngi, mi lan jooɗii ɗo, ko sabu mooɗon. Hino ɗo ko mi neldata on kon." Suumaye mon ɓe inna, "Habbi mi ƴetta ɗum ɗo, mi naɓa coggu sakiji maaro e sukkar, mi naɓa mi distribuya ka juulirdeeji e nder village ɗin." Ɓe waɗata lane on fof ɓe jooɗi ɗo utilise go religion on, utilise go nde deftere. Ara heɓa ko heɓata kon. Facebook yoɓa ɗum. Hi? A yi'ataa ɓe ƴetta hay 100 000 francs guinéen ɓe na e. Hiɗen anndi enen hiɗen jooɗi ɗo, hiɗen wowlude, mais no woodi jannguɓe ɓuri en mawɓe men ɓen. Ɓen ɓe jogaaki hay coggu bireedi. Awa mi lansani on goɗɗum message. Mi créay site cagnotte. Min mi lansay on message. Mawɓe men ɓen Fuutaaji ɗin, marɓe ɓen juulirdeeji ka suumayee ɗo. Haray miɗo toranii ɓe ballal. Solidarité. Mo kala e meɗen beru ko itti wo. Nelda ɓen mawɓe jooɗiiɓe seke imamɓe ɓen ka juulirdeeji Fuuta. Ko ɓen ɗo mi faalaa yen waɗan. Parce que ɓen ɗon si ɓe du'anike en marsay. Prochaine vidéo mo mi waɗata ko ɗum ɗon. Toranooɓe ballal, mo kala itta hay so ko 10 euros. Heɓanen ɓe coggu sac maaro e coggu sac sukkar. Juulirde kala, ɓe heɓa ɓe senndida. Ɓe senndida. Imamɓe ɓen mi woni wowlude fii muɗum. Imamɓe ɓen ka juulirdeeji Fuuta. Ko ɓen ɗon mi faalaa. Foppu ye wallito. Foppu ye wallito. Mo kala e village mum, ye immo darto, naɓana imamɓe ɓen ka village makko. Saaku maaro e coggu sukkar. E saaku sukkar. Parce que eɗen anndi aduna on hannde no satti Lagine. Aduna on no satti Lagine. Ko suga ɗi piiji ɓe du'anoo yewtude ka réseaux sociaux ɗo. Suumayee on ɓadike. Suumayee on ɓadike. Kon solidarité ɗon ɓe du'anoo lansude. Ko golle maɓɓe ɗen non. Kon solidarité ɗon ɓe du'anoo lansude hannde ka réseaux sociaux ɗo. Ɓen na hiɗen mari mawɓe jannguɓe ɓuri en. Hiɗen mari mawɓe faamuɓe. Ɓe naɓa ɓen ɓe hajjoya. Ɓe lansa solidarité, ɓe naɓa ɓen mawɓe ɓe mara hay e fus, yimɓe jannguɓe ɓurɓe, ɓe annda e kon woni réseaux sociaux. Ɓen mawɓe ɓe waawataa yaltude. Ɓe mara famille marɓe feere. Ɗo ɓe yawde ɓe ɗaɓɓita e ɗin village ɗon. Ka meɗen. Ɓe mooɓindira ɓen mawɓe ɗon. Hi? Ɓe lansana ɓe balla, ɓe naɓa ɓe ɓen ɗon ɓe hajjoya. Ɓe ndaara ɓay suumayee on ɓadike no ɓe heɓirana ɓen ɗon sac maaro juulirde kala, imamjo kala, sac maaro e sac sukkar. Hay so ko 100 000 francs guinéen fawa dow ɗon, maa ɗum 500 000 fawa dow ɗon, fii suumayee on, na baraaji wonani en? Ko baraaji. Mais non, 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 na ɗum ɗon de ɓe waɗata. Ko jooɗagol ɗo, attaque rewɓe ɓe, menen jommbindirɓe ɓe e porto. Parce que men traumatisi ɓe. Men traumatisi ɓe. Awa ko ɗum ɗon duwa ɗo waɗde. So mara sujet ko waɗon ka page mon, min mi jonni on sujet. Suumayee on ɓadike. Si ko ɓiɓɓe worɓe ɗo yo jooɗaade ɗo yenno. Mi lansani on, on défi ɗon. Et puis, kala imamjo kadi hendiiɗo sac maaro on e sac sukkar, waɗee vidéo on, ɓannon sac maaro on, sac sukkar on, binde ɗon, ɓe remercia kala waɗanɗo ɓe. Awa min mi noddii rewɓe ɓen. Au nom de toutes les femmes, jannguɓe ɓen faami, hooliiɓe ɓen Allah. Ok? Hooliiɓe ɓen Allah, menen rewɓe ɓen, solidarité fii mawɓe men, imamɓe ɓen, jooɗiiɓe ɓen ka juulirde, ɓe alaa réseaux sociaux. Ɓe alaa réseaux sociaux. Sen heɓanii ɓe ɗo jooni 1000 euros. Miɗo anndi, in ronkata village buy no ton, in ronkata ɓe heɓango sac maaro e sac sukkar fii suumayee on. Fawa ɗon hay so ko enveloppe mo 100 000 francs guinéen. Na baraaji wonani en? Na baraaji wonani en? Hara na jooɗagol ɗo yennindira juge yimɓe, julɗo Allah gooto, hooliiɗo Allah waɗata ko wonɗo waɗde kon ka réseaux sociaux ɗo. Onon koy karamoko e fenaande, Ko ustaas o fenaande, vrai ustaas ɓe ɓen ko Lagine ɓe jooɗi. Vrai karamoko ɓen ko ton ɓe jooɗi. Woɓɓe no jooɗi no jannude paykoy kadi bimbi e kiikiiɗe. Ɓe maraa feere. Ɓe maraa hay coggu alluwal ɓe jogaaki. Ɗon yon immaade walliton ɓen yimɓe sonjiiɓe ɗon. Ɓe heɓa feere no ɓe udditanon ɓe lekkol Alqur'aana au moins ka ɓe waawata pièce un. Salon ka ɓe waawata au moins jannude koy paykoy ɗon. On waɗataa ɗum ɗon. Mais ko argo ɗo fontana men deftere o e mon koy. Aro ɗo inno hino ɗo ko ɗum ɗo Alla inni. E Alla giɗo jooman tagɗo. Ko hombo fenan ton? Min naa min Aïssa Santé Beauté. Parce que ko mi nafi kon communauté men on nafa feccere ɗum. Mi o moy miɗo walliti yimɓe. Onon ko hombo walliti ɗon? Devoir ji mon ɗi on alaa waɗde. Ko ɓee worɓe duwa ɗo waajaade yo ɓe accu piigo rewɓe maɓɓe ɓen. Yo ɓe teddin rewɓe maɓɓe ɓen. Si ɗon anndi giggol. Si ɗon anndi ko honɗum woni giggol, hara naa argo ɗo wowla fii giggol, annda hay ko honɗum woni signification de giggol. Hara ɓeyngu ma heɓaali haa hannde giggol. Annda arde wowlanaa men giggol honɗum. Giggol ka réseaux sociaux ɗo jannete. Te ka réseaux sociaux ɗo jannete giggol, ka foyeeji jannete. Waɗee vidéo ji waajo ɗon. Waajo ɗon worɓe ɓen yo ɓe accu piigo rewɓe maɓɓe ɓen. Yo ɓe accu yawgo ɓe jomba fii vengeagol. Parce que woɓɓe no ton ko ɓe jombirta ko fii vengeagol. Naa parce que ɓe mari feere fii dankagol maa ɗo ɓe haɓida e ɓeyngu maɓɓe tun ɓe hocco ɓe cikko ɓe yaha ɓe jomba. Ɓe maraa coggu dépense. Ɓe maraa coggu holtingol rewɓe maɓɓe maa ɗo ɓiɓɓe maɓɓe. Ɓe maraa coggu lekkol fii ɓiɓɓe maɓɓe, mais ɓe mari coggu mariage. Deuxième femme, troisième femme, quatrième femme. Ko ɗum woni giggol. Acca ɓeyngu mun no reedi haa ka koppi. Haw kamo ɗo yaa jomboya goɗɗo goo. Maa ɗum ñande o jibinta ɗen nodda mo inna, "Ah, min mi divorce nani, maa ɗum min mi jombi." Ɓe jombindira e maɓɓe ɗo. Ɓe jombindira e maɓɓe ɗo. Ɓe yangodo e maɓɓe. Ɓe golla, ɓe économisa. Ɓe ƴetta ɗin mbuuɗi ɗon, ɓe yaha ɓe darnoya. Ɓe waɗa projet darnugol fii yo ɓe heɓu ka ɓe hootoya ñande ɓe nawyi wo. An debbo on hooloɗaa ɓe, waɗon ɗin piiji ɗon fof muɗum. Ɓe accida ma ɗo e ɓiɓɓe ma ɓen, ɓe yaha ɓe jomboya jiwo goreejo ɓiɗɗo ma, ɓe joƴƴina ton. Et puis ɓe nodda ma, ɓe inna on seedi. Ɓe posana ma problème ji fii wota sonju ɓe. Ko ɗum ɗo woni giggol mon? Amin mi faalaaka ngol giggol ɗon de. Faalaaɗo ngol giggol ɗon wo yo jokku on ton. Moi, ça ne m'intéresse pas. Min si mi wondi e gorko teddinay fii am. Naa mi ɓiɗɗo huɗaaɗo de. Mi yangantaako n'importe qui. O teddinay fii am. 50-50. 50-50. Ɗon sikkude rewɓe ɓen hannde ɓe waawataa nafude mawɓe maɓɓe ɓen. Rewɓe ɓen hannde si ɓe wakkilii ɗon sikkude ɓe waawataa nafude mawɓe maɓɓe ɓen. Kala debbo wakkiliiɗo wonɗo gollude. Mo waawi nafude neene makko, mo o nafa baabe makko. Moi, j'aime beaucoup, c'est que miɗo mari frère ɓe hannde wonɓe lan noddude ɓe na e Sista Santé Beauté. Sabu vidéo ji ma ɗin hannde men acca ɓiɓɓe amen ɓen ɓe jannga. Ɓe acca jiwɓe maɓɓe ɓen ɓe jannga. Ɓen na, et puis kadi ɓe suɓano hoore maɓɓe moodiraaɓe mo ɓe faala on, yo jombu ɓe. C'est ça un vrai papa. C'est ça un vrai papa. Mais dictateur je wona mon. Dictateur je wona mon. Ça ne m'intéresse pas. Awa he, min mi forsa debbo gooto e jokka am. Faalaaɗo o e jokka mo, faalaaka o e jokku on ton. Est-ce que ça, c'est mon problème? Moi, je vis ma vie, je me sens très bien où je suis. Hay onon koye ustaas ɗon, ko honno jogi ɗon ko goɗɗo faala? Giggol honɗum goɗɗo faala? Ko amour honɗum waawɗon jonnude goɗɗo? Ko janano go waawataa jonnude. Onon ɗon anndi giggol? Hiɗon anndi giggol? Si mi nanii ɓe wowla fii giggol ñaami, c'est que mi jalay haa mi tallo ka leydi quoi. Giggol, wo giggol. Avec toutes les femmes qui souffrent dans vos foyers, hiɗon anndi giggol? Accee nouvelle génération wowla fii giggol. Onon, wallinee giggol ngol to fii Alla yandi, parce que on raati côté giggol. Vous êtes que des ratés côté giggol. Conseil fus ko jonnon côté giggol alaa. Parce que on fijaali ko wonno ɗon paykun. Ha? Ko annduɗon? Ko wallingo debbo bugo hayaaji mum, et puis jokka haaju mum, yaa kadi wallina oɗa, yaa kadi jokka oɗa, yaa kadi jomba joƴƴina ɗa. Ko ɗon ɗon annduɗon. Onon no waawi wowlude fii giggol. Goɗɗo mo joganaaki debbo respect, on no waawi wowlude fii giggol. Kala gorko civilisé-ɗo, kala gorko teddinɗo biro mum, kala gorko jannguɗo faami, marɗo hakkil, o aybinta debbo no wa'iri wo no wa'iri. O aybinta debbo. Chacun vit sa vie. Moi, j'ai choisi d'être avec des blancs. Ceux qui sont mariés avec des blancs ont choisi d'être avec les blancs. Vous, vous avez choisi de vous marier entre vous là-bas, entre cousins et cousines. Faites votre vie. Na mere ɓikkoy nawnukoy no heewi ka men. Ɓikkoy nawnukoy handicapé no heewi ka meɗen. Les mariages entre cousins et cousines. Ɓiɓɓe ɓen ɓe yeɗɗata. Ɓiɓɓe ɓen ɓe yeɗɗata. Si ɓe yeɗɗi wo ko argo jooɗo réseaux sociaux toragol. Argo ye jooɗo réseaux sociaux e yeeygo secret des femmes. E secret des femmes. Kono yinna oustas, place maɓɓe ka ka juulirde ka. Koye ɓe ara ɓe fonta deftere non, ɓe ara ɓe nami ɗo yeeyde secret des femmes. Wowliroowo ni no yeeya secret des femmes. Secret des femmes honɗum o anndi? Secret des femmes honɗum o anndi? Min mi sikko rewɓe ɓen duwa yeeyde secret des femmes. Gorko ko honɗum o anndi e nder secret debbo? Ko honɗum o anndi e nder secret debbo? Je ne vois pas. Ko honɗum o anndi? Ɓe no waawi futennaade goɗɗo quoi. Ɓe no wonde e yawre. Et puis ko yimɓe ɓe teddinaa hoore mum. Yimɓe ɓe teddinaa hoore mum. On faami? Yimɓe ɓe teddinaa hoore mum. Kala gorko mo yi'uɗaa no jooɗii réseaux sociaux ɗo no yenna debbo. Kala gorko wona ustaas o fenaande oy. Et puis si min no non ko ustaas o fenaande ko ustaas. Naafigi ɓen foppu. Ustaas naafigi ɓen foppu ɓura ustaas Espagne. Ɓe ko baaba problème. Ɓe ko baaba nambara. Ɓe ara ɓe wowla fii maccuɓe. Ɓe ara ɓe wowla fii. C'est que so yi'no ɓe wowlirta non, taway dugulaajo ɓuri ɓe alaa. Dugulaa ɓuri ɓe, maccuɗo ɓuri ɓe. Ndaaree kinal tagaaɗo, maccuɗo ɓuri o, aadenjo yewtiroo wona oo ɗoo. Ha? Ustaasi patati. Ustaasi patata. N'importe quoi. Ustaasi. Billahi en haɓay ka réseaux sociaux ɗo. En ukkondiri en. Na ɗo mari hunduko? Mi holla on min kadi miɗo mari hunduko. En signi contrat. En signi contrat. Comme vous êtes qu'un gamin. Paykon, paykon teddina hoore mon. E nder ustaasɓe ɓen fof ko onon ɓuri yawaade hoore mon. E nder ustaasɓe ɓen fof ko onon ɓuri yawaade neene mum. En signi contrat. So ɗaɓɓitii lan ɗo ko neene mooɗon mi jooɗanto. Neene mon si ɗum woopi ko mi ɓii fattu, ko mi e neene mon wonata gore ɗo, ko neene mon waɗanta lan vidéo, na onon. Ko neene mon wowlata fii dewgal an ngal. Ok? Occupé e dewle mon ɗen ton. Occupé e secret de femme ko wonɗo yeeyde kon ton. Menen men sokka juuɗe e mum. Parce que kala debbo finuɗo, jokkata goroy, goroy wona mooɗon, goroy tuunukoy wona mon. Ndaare tagaaɗo o, ko honno mari ko wowla? Ko exemple on ɗo jogii ko wowla. Ustaas émotionnel. Wullira en nay debbo. Hi? Hay hoore muusi mo. Way, duwanee lan, mi maayay, mi maayay nemata. Wono ko hooliiɗo Allah de, hooliiɗo naatay aljanna de. O yii vidéoji ɗi o waɗata ɗin ɗo des fois. Hoore muusi mo de. He, mi nawni, mi maayay. He, he, duwanee lan, duwanee lan. He? Hay o nawni de. Hay o nawni. Hay o nawni, hay hoore muusi mo de. Imo huli mayde nde. Hoore muusi mo. O waɗa e vidéo ɗo o wulla. Mi yaali ustaas Beppeeri waɗa oo ɗo kadi de. Ara o ɗo wowla haalaaji halkiɗi mo teddina hoore mum. He, ono yawi Allah. Ustaas Bari no yawi Allah. Mi wondraange Allah, Ustaas Bari no yawi Allah. Ustaas Bari no yawi nde deftere. Ustaas Bari fijiray woni nde deftere. Ustaas Bari, yo Allah yaafo on. Parce que ko jokkuɗon ko naa ko feewi. Kala jannguɗo wowlirta no wowlirton ɗoo nii. Kala jannguɗo Alqur'aana faami. Mawɓe men ɓen Fuuta. Ustaasɓe ɓen Fuuta. Imaamɓe ɓen Fuuta. Ɓe yewtataa ko wonɗo yewtude kon. Hay si ko goonga non, ɓe maray fii maɓɓe ton. No woodi piiji yewteteeɗi, no woodi piiji kadi ɗi yewtetaake. Et puis goɗɗo kadi kala ko yewtata e taw hara himo holli exemple. Min si mawɓe ɓen Fuuta ka juulirde jooɗike hannde yewtii ɗi haalaaji ɗi mettataa lan. Parce que ɓe jooɗaaki ka portooɓe. Ɓe jooɗaaki e torago porto. Ɓe alaa ñaamande keefeero. Ɓe jooɗaaki e logement keefeero. Ɓe jooɗaaki e sitti keefeero e yeeyugo penaleeji e torago piiji. Non, non, non. Pas du tout. Pas du tout. Ɓe alaa ñamminde ɓiɓɓe maɓɓe. C'est que ɓe alaa ƴettude mbuuɗi keefeero, ɓe ñammina ɓiɓɓe maɓɓe. Ɓe alaa waɗde ɗum. Au moins ɓen ɗon ko e hoore dignité maɓɓe on hiɓe jooɗii. Hoore dignité maɓɓe on, hoore ganndal maɓɓe ngal, e hoore faamu maɓɓe ngun. Ɓen ɗon ko ɗon jooɗii. Ɓen ɗon, billaahi ɓen ɗon si ɓe waɗii suga ɗii vidéoji mettataa lan few. Mettataa lan few, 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 few. Parce que ɓen ɗon haray miɗo faami, ɓe alaa toraade gooto, ɓe alaa ñaamande gooto, ɓe jogaaki hakke hay e gooto. Ko jugement maɓɓe ton. Et puis kadi ɓe anndaa leydi Porto. Ɓe alaa ɗoo. Ɓe anndaa ko woni feƴƴude ɗoo. Mais onon jooɗiiɓe ɓen leydi Porto no wuurude e hoore mbuuɗi Porto, no jooɗi e social Porto, no jooɗi e ko keefeer créé, no arde ɗoo yeeya fii e heɓu coggu bireedi, no ñamminira ɓeynguure mum. Ñammina neene mum, ñammina baabe mum, ñammina ɓiɓɓe mum. Vraiment, ɗo wondi e foutaise. Ɗo wondi e foutaise ka réseaux sociaux ɗo. Mi anndi yaltugol wowla ka ɓaawo téléphone muɗum no weli nan. Mi anndi ɗum ɗon. Awa Salma, y a pas de souci. Si ɓe ɗaɓɓitii la mi artay, je vais vous faire passer une très très bonne soirée kadi. Naa ko min ɓe woni ɗaɓɓutude. Habbela. Mi buloka ɗo bila koroy koy suwaka koy. Ɗo anndi min haa jam alaa e mo. Moi, je m'en fous de vous. C'est que on gayna e rewɓe mon ɓe naa min gaynoto. Moi, je m'en fous. Moi, j'ai affaire avec les vraies femmes. Avec les vraies femmes. Le reste là, ça ne m'intéresse pas. Avec les vraies femmes. Min mi alaa ɗo ɗaɓɓugol giggol fow de. Ko onon besoin giggol fow ɗo. Min naa min. Min ko mi yiɗaaɗo. Min miɗo mari ko yiɗala. Min ɓaawo ga, min miɗo wuuri, hein. Miɗo wuuri très, très bien. Ok? C'est ça, c'est des vrais complexés. A yii non goroy complexe wona ɓee ɗo. He, c'est que ko sonja tun. De, c'est que, ndar, c'est que ko excuse ɓe woni ɗaɓɓude. Excuse, fii wota ɓe holtin on, fii wota on yaltu, fii wota gorko goo drague on, fii wota ɓe naɓu on ka restaurant ji ñaamon mbuuɗi maɓɓe, fii wota on yahu e soirée ji. Suga ɗi piiji ɗo fof muɗum. Ndaare o jiwo Lagine ɗa yaltuduɗo e honno? E oya. E copainjo makko on fenani moodi makko. Parce qu'il y a beaucoup de femmes, elles n'ont pas la liberté ka cuuɗi maɓɓe. Haray ɓe huli wuurugol ngurndan maɓɓe ɗan, ɓe mara indépendance. Ɓe mara indépendance, liberté seeɗa. Billahi ko ustaasi caga. Hakkunde ñi Allah so nani ustaasi caga Facebook. Ko ustaasi Espagne. Ukkindirayɓe kadi non. Ɓe yaha ɓe pompa yimɓe ɓen to. Min kala mo pompuɗon ɗo yalti contre am min. Et puis, mi wonna on une chose. Kala yaltuɗo ɗo waɗani lan vidéo, yenni lan, ko neene ustaas Bari mi jooɗanto. Mi wonran e Nelaaɗo. Mi wonran e Allah. Kala waɗanɗo lan vidéo ɗon, maa ɗum yenni lan, so yenni lan ka commentaire ji haa mettiti lan, ko neene ustaas Bari kadi mi jooɗanto. Parce que ko jokkuɓe ɓen ustaas Bari yennata lan ɗo, naa hedditiiɓe ɓen. Kala yennuɗo lan, ko e hoore neene ustaas Bari mi nattata. Mi waɗitanay ɓe vidéo, mi jooɗanoo neene maɓɓe, si ɗum woopii ko mi ɓii fattu. Si ɗum woopii ko mi ɓii fattu. Kala yennuɗo lan e page maɓɓe, si ɓe waɗitii vidéo contre an, mi jooɗanto neene maɓɓe. Mi jooɗanto neene maɓɓe. C'est que ɓe gaynay réseaux sociaux. Ko min artirnooɓe ɗo, ko darinoɗon foppu mooɗon yennude, so tawi ko ɓe wannoo vidéo, ɓe yalti ɓe inni worɓe ɓe yi ekkito mettangol rewɓe maɓɓe ɓen. Mettana rewɓe maɓɓe ɓen. Rewɓe ɓen kadi ɓe ekkito honno muynugo biberonji worɓe maɓɓe ɗin. On foppu yennuno ɓe ɗo, raɗiɗon ɓe, ko hombo jiwnani ɓe? Ko min. Hay famille maɓɓe on no anndi. Rewɓe maɓɓe ɓen no anndi. Ɓay ɓe nodduno la e privé. Iɓe anndi. Ko min jiwnani ɓe, min ni yo ɓe yaltu. Na onon de. Awa hannde ko min woni ennemi maɓɓe ka. Ko min ɓe woni attaquude ka. Kala mo ɓe neli ɗo e yenna, kala waɗanɗo lan vidéo, si ɓe waɗi tii wona ɗii vidéoji ɗo, si mi jooɗanaaki neene maɓɓe, ko mi ɓii fattu e nder ngal an fop. Mi waɗa e vidéo, mi jooɗanoo neene maɓɓe. Mi saƴƴita neene maɓɓe haa yona. Mi anndina ɓe ko e nder debbo ɓe yalti. Rewɓe ɓen fop jommbindirɗo e keeferba, mo jommbindira e keeferba, ɓe doit respectude. Parce que ko Alla tagi fop. Destinji men ɗin fop ko Alla créé. Mo kala e men e destin muɗum. Gooto mara droit jugegol ɗo hay e gooto. Waasire needi mon ndin, on hattinay ɗum ka dewle mon. On selay men, menen jommbindirɓe ɓe e Porto. Sino men yalta, mi waɗay ɗo live, mi invita rewɓe jommbindirɓe e Porto, men yewta on kala ko duwa ɗon nande kon. Ɓe landike lan yo mi waɗu on live, hein? Mi jaɓaali waɗde on live. Mi jaɓaali waɗde. Mi hewti ka mi waɗa on live ɗon. Mi invita jommbindirɓe ɓe Porto fof, mi holla on. Awa hewti non ko mi encourage rewɓe yo ɓe jommbindira e Porto. Ɓuri ko woni waɗde ɗo ko. Hewti ka perdon hay rewɓe mon ɓen. To men min men de haa men yalta men fof. Accee min ka mi woni ɗon. Parce que o yiila min déjà ka miɗo yoni on kenketi ken. Miɗo jooɗi ka ƴi'e mon, miɗo yarde ƴiiƴan mon ɗan. On suti ka. Awa ɓeeɗa son irintinii suuɗiiɓe ɓen ɓaawo ton. Haray moƴƴana on ka réseaux sociaux ɗo. Haray moƴƴana on. Billahi, men waɗay ɗo vidéo, men yalta contre mooɗon fop. Onon koye ustaasi e fenaande. Parce que buy no ton jommbindirɓe e Porto ko seeduduɓe e mon. Est-ce que ɗon anndi ɗum? Miɗo suti ɗo rewɓe fulɓe, jommbindirnooɓe e worɓe fulɓe, no heɓani ɓen ɓiɓɓe. Hannde ɓen, yiɓe seedi, ɓe no jooɗanii Porto ɓe, so yii village ko ɓe jogii kon, so yii piiji labaaɗi ko ɓe jogii kon, so yii teddungal ko ɓe joganaa kon, so yii hannde ngurndan ko ɓe jogii kon. Sekke hay weeti bimbi ko moodi maɓɓe préparata petit déjeuner on, naɓana ɓe ka danki. Hara no bungini ɓe. Immo e 6 heures du matin, danko ɓiɓɓe ɓen fof muɗum, ñammina ɓiɓɓe ɓen, ɓorna ɓiɓɓe ɓen, danko ɓiɓɓe ɓen, et puis prépara petit déjeuner on, naɓana rewɓe mum ɓen kadi fiye fowto les week-ends quand ils travaillent pas. Kono ngarata ɗo wola non men fii giggol. Aw ton irinan de. Parce que waaliɓe ɓen ɓaawo ton ɓe yaltay ne heɓata. Ɓe yaltay ne heɓata. Si ɓe yaltino haray moƴƴa. Si men iranike on ɗo, hewti non ka juɓɓe non jommindira non e Porto. Hewti. Et puis mi yaltay ɗo. Mi jonna site internet jooɗiiɓe ɓen Lagine. Ka ɓe waawata dragude worɓe Portooɓe. Est-ce que ɗon anndi ɗum? Ay jiwɓe labaaɓe no ton. No anndi no woodi jiwɓe Guinéen ɓe. Min jiwɓe ɓe mi yaltidaynooɓe fof Lagine. Jiwɓe ɓe mi yaltidaynooɓe fof Lagine. Hannde ɓe fof yiɓe jooɗii leydi Porto. Woɓɓe no États-Unis, woɓɓe no France ga, woɓɓe no Belgique, woɓɓe no Allemagne. Ɓe fof ko Porto jombi ɓe. Ɓe fof mo wona propriétaire suudu muɗum on alaa. Jiwɓe ɓe mi anndunoo ɓen, ɓe mi fijidaynoo ɓen Lagine. Ɓe fop. Hannde France ɗo, ko men jowo. Jiwɓe jowo, fulɓe, de Mamou, Pita, Dalaba, Labe. Ɓe mi fijidaynoo Conakry. Ɓe fop ko Porto addi ɓe ɗo. Ɓe fop kadi ko Porto ɓe jombi, ɓe jombindiri mum. Ɓe fop kadi ko ɓiɓɓe métis ɓe jogii. Ɓe fop. Ɗa anndi woɓɓe jooɗiiɓe Belgique. Ɗa anndi woɓɓe jooɗiiɓe Allemagne. Ɗa anndi woɓɓe jooɗiiɓe États-Unis. Woɓɓe jooɗiiɓe Suisse. Ɓe fop ko Porto addi ɓe, ko Porto jombi ɓe. Porto anndaa jokkugol debbo juste par fii hakkunde koyɗe makko ɗen, juste pour son intérêt. Voilà pourquoi on les aime. Parce que kaanuɗaa ba, ɓe yiɗete. Marɗa kaydi ba, a maraa ba, ɓe yiɗete. Kamɓe ɓe ndaarataa ɗa jogii ɗum ɗon, ɓe yiɗete. Kamɓe ɓe ndaarataa ɗa mari ɗum ɗo, maa ɗa maraa ɗum ɗo, kamɓe ɓe yiɗe, ɓe jokkirtaa ma fii intérêt. On faami? Bela, adde ɗo. Connecté ɗo. Ɓe jokkirtaa ma fii intérêt. Onon non ko jokkirton goɗɗo ko fii intérêt. Ko haaju mon. On suusataa jombude hay rewɓe. Abbela. Ɓe jokkirtaa ma fii intérêt. Bloka ɗo koye bila koroy koye gaynaaɓe fus. Ɓe jokkirtama fii intérêt. Ɓe jokkirtama ko fii giggol. Onon non ko jokkirton debbo ko fii intérêt. Ka, to memminan fii Alla, mi faalaaka waɗde clash ka réseaux sociaux, mi faalaaka waɗde guerre ka réseaux sociaux. To memmi hunduko an kon. To memmi hunduko an kon, parce que mi jaɓantaa on yawre nde. To memmi hunduko an kon, fii Alla e Nelaaɗo e wooti Annabiijo. To memminan. So memminii lan, awa hewti non ka juuɓe fulɓe ɓe jombindira non e porto de. Mi yaltinanay ɓe sitta. Ka ɓe jooɗotoo Lagine, ɓe yaha ka cybercaféji. Hay rewɓe mon ɓe jombuɗon, accuɗon ɓen ton. Ñande goo nanay ɓe hewtii leydi Porto ɗon. Parce que Porto si yiɗii ma, miɗo anndi ɗo joogoree jam. Jooɗinooɗo Lagine. Ko Portojo iwi ɗo yaani mo haa ton, jombi mo, ka ambassade addi mo. Si ɓe yiɗii ma, ɓe yiɗii ma de, kamɓe. Ɓe déplace to, ɓe yaana ma, ɓe yoɓa fop. Awa, so on ukkike an, prochaine vidéo mo mi waɗata, mi aray ɗo, mi waɗa live, mi yaltina yeeso ordinateur am, mi yaltina site, mi holla ɓe no ɓe créirta compte, wona no ɓe créirta compte Facebook. Mi holla ɓe hay siteji ɗiɗi, ka Portooɓe tun woni, wonɓe ɗaɓɓude ɓeyngu, yiɗuɓe kadi jiwɓe labaaɓe, jiwɓe ɓaleeɓe. Mi fenu. Awa jiwɓe yahee Metik. Yahee Metik, premier site ko Metik. On faami? Premier site ko Metik. Oya site ko Badoo. On waawi yawde. Siteji goo kadi no ton. Mi ɗaɓɓitanay on mi ara. On faami? Premier site. Abbe mi ɗaɓɓitana on ɗo. Ko ɗo jooni mi waɗata. Jiwɓe non, jiwɓe Portooɓe non, kamɓe ɓe waɗata ɗum de, ko worɓe Portooɓe ɓen tun waɗata ɗum. Et puis ton waɗira wona Facebook, ɓe yi'oyta compte mon on ton. Ko yo on créer faux compte. Hino ɗo Metik on. Hino ɗo site internet on. Ok? Hino ɗo site internet on. Voilà. Hino ɗo site internet Metik on. Ko yo on créer compte. Ko yo on créer compte. No woodi service ton ko yoɓeteeɗo, par exemple, no 60 euros pendant 3 mois ou 6 mois. Par exemple, hay onon jooɗiiɓe ɓe leydi Porto ɗo, parce que ko site wonɗo leydi Porto, on monaaki taw. On monaaki taw. Donc, créer on wona no créirton compte Facebook. On faami? Wona no créirton compte Facebook. Créon ton, waɗon photo de profil mon. Ɗon waawi waɗde ton photoji haa jeego, haa six photo. Waɗon nder ton, et puis windoɗon. On yi'i, je cherche un homme ou je cherche une femme. On yi'i site on. Windoɗon ton, waɗon photoji mon ɗin. Voilà. Hara na yo fenu. Hara vraiment, hay, voilà. Na yo maquille haa fuɗɗito, haa feƴƴita kadi. Na, voilà. Restez naturel. Waɗon photoji labaaɗi naturel. Hay ka téléphone mooɗon ɗon waawi créer. Waɗon rencontre ton. Porto no heewi ton. Ɗon anndi Porto ɓen ga, ɓe marata yaltugol souvent boîte de nuit. Surtout depuis crise on waɗi. Ɓe marata yaltugol boîte de nuit, ɓe marata yaltugol ka yaasi ɓe draga. Kamɓe c'est plus dans les sites. Kamɓe ko siteji ɗin ɓe utilisata. Miɗo anndi e jogoreejo an ɗo, e honno, mo mi wonduno ɗo, mo mi gollidayno, moodi makko ko ɗo anndindiri e moodi makko. Jo kongoleejo, ko ɗo anndindiri e moodi makko. On faami? Hannde ɓe mardi ɓiɓɓe tato. Ko ɗo anndindiri e moodi makko. Moodi makko Portojo, ko ɗo o anndi mo. On faami ka? Donc, hino, je cherche, voilà, un homme, fow no ton. Ok? Voilà, goɗɗo ko kan no ga, mais c'est un peu comme Facebook, ɗon o yoɓay seeɗa ni. Donc, oɗo ko site Metik ɗon, hay onon rewɓe jooɗiiɓe ɓe leydi Porto ga. Ɗon waawi waɗde ɗum ɗon. Ɗaɓɓita ɗo goɗɗo goo kadi. Rencontre locale, voilà, 100% gratuit pour les femmes sérieuses. Ok? Voilà, des rencontres aussi sur Bali. Mais mi aroya mi jonna, mi holla honno windorto ɗon nder ton. Ɓay ko min ɓe woni ukkaade e mum, hewtiyay ka rewɓe maɓɓe ɓe yaha ɗaɓɓa porto. Si Allahu Laamɗo jaɓi. Na mi won ɗon ukkaade e mum. Ha, on duwanoo ka waɗde ɗum ɗon. Sa fina ta ukko e finuɗo. Sa fina ta ukko e goɗɗo heccuɗo ma. Ok? Awa hewti, parce que rewɓe ɓen hannde ko ɓe sonji ko e nder foyerji mon ɗin. Ko ɓe sonji kon, si ɓe heɓi occasion no ɓe dogira ɗon, ɓe dogay. Ɓe dogay. Et puis, siteji ɗin sukaaɓe ɓaleeɓe labaaɓe no ton. On faami? Sukaaɓe ɓaleeɓe labaaɓe no ton. Sukaaɓe portooɓe labaaɓe kadi no ton. On faami ka? On heɓay ton ko faalɗon kon. Miɗo anndi ɗon hay wonɓe yennude ɓen huutorto ɗum ɗon. Ok? Mais siteji ɗin kadi, il faut être sérieux. Sa wona sérieux, si tawi hara ko fenaande jokkuɗa, ɓe annday ɗum ɗon kadi. On faami ka? Voilà. Donc, ɓe annday ɗum ɗon. Il faut être sérieux. Il faut être sérieux. Sa fuɗɗike ton, ma ɗum an gorko ari to anni, an ko, an de, an a jombay tato ma nayo, et puis ɗum ɗon, et puis portooɓe ɓen, kamɓe ɓe jaɓanta on. Kamɓe, hay debbo goo no noddi lan ɗon, mo wondi, mo jombindira e Arabjo. On anndi ko no waɗi? Hay onon, onon worɓe jombindirɓe ɓen, e portooɓe ma ɗum rewɓe ɓaleeɓe ɗo fii kaydi. Ɗon anndi ɓe waawi on créande problème. Si rewɓe ɓen jonni on kaydi, ɗon anndi ɓe waawi on créande problème. So on utilise ɓe, on heɓinii ɓe, on hawkidii ɓe e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. On anndi ɓe waawi yahude ɓe déclara ka police. En fait, ko jokkirɗon ɓe ko sabu kaydi. Ko jokkirɗon ɓe ko sabu kaydi. Si ɓe holli on alaa yoɓude pension alimentaire, si ɓe holli on alaa dankaade ɓiɗɗo on, ɓe waawi yahude ka police, ɓe waɗa déclaration. Ɓe ƴetta on déclaration ɗon, ɓe déposa ka préfecture. Ñande woni renouvellement kaydiiji mon ɗi woɗi bonay. Nandi ni jiwo arabjo jonnuɗo ɗo ko ivoirienjo, o jonni kaydi, mais tawi ɗi duuɓi ko ɓe wondi ɗon fof, 5 ans ɓe wondi, gorko on tawi mara kaydi. Kaka honno, alaa ko etaaki jiwo on e heɓan mo. O faami kini mo yiɗi jiwo on, tout ça, jiwo on jiidanii mo, jiwo on. On faami? Ɓay jiwo on heɓanii mo, et puis woni honno, un an après, 2 ans, deuxième année, o hendi kaydiiji makko ɗin tun, o accidi jiwo on ɗon. O seedi, o seke, o seli ay bon makko, o alaa noddude boobo on, o alaa dankaade boobo on, o alaa waɗde hay fus. Jiwo on kon no waɗi, o yehi ka police, hay o noddi lan ɗon. O yehi ka police, o landii ɓe, o waɗi déclaration, et puis ɓenni mo yo ƴettu avocat, o ƴetti avocat, o posi question, avocat jon inni yo ɓe montu dossier on, ɓe déposa ka préfecture. Ñande gorko on yiltiti ka préfecture fii renouvellement o, kaydiiji makko ɗin bonay, ɓe jaɓata. Ɓe jaɓata few. On faami ka? Voilà. Ɓe jaɓata. Non, so on jokkiri ɓe ɗo sabu kaydi, kamɓe ɓe tigi ɓe waawi on bonnande hay ɗin kaydiiji ɗon. C'est ça que vous ne connaissez pas. Ɓay onon par intérêt ɗo waawi jokkude. Voilà. Awa mi arti mi waɗa ɗi débatji ɗo. Mi jonna e jiɓɓe ɓen astuce ko honno ɓe anndindirta e porto. Faalaaɗo o e jento ustaasi o e caga. Fenaa koy. Faalaaɗo woo kadi, yo ɗaɓɓu no wuurira ngurndan mun ɗan. Dewga kala dewga ka tawɗaa ɓernde maa nden no ɓutti. Wuuru ngurndan maa ɗan, tu t'en fous. Wuuru ngurndan maa ɗan. Ok? Mi faamnoo ka waɗde wona ɗi débatji ɗo. Mais ɓay ko ɗum faala ɗon, on va continuer. On va continuer. On heɓay ka itto ɗo wuleendi bientôt, si Allahu nan ɗum jaɓi. Oustaz Thiaga, kono mari ko yewta ɗo. Je me fais un café. Hein? Kono ɓe mari ko ɓe yewta. Ndaare, bila koroy tun woni yennude. Bila koroy tun. On gaynaali fus, complexé que vous êtes. Fus on gaynaali. Complexé que vous êtes. Fina faama jannga. On faamaali fus taw. Moi, je m'en fous, hein, y a pas de mal dans ça, hein. Ko koy ustaas ɗo wolata kon fof ko boni alaa nder ton ka. Min kadi ko mi wolata kon fof ko boni alaa. Ko ara ton ata to, ata, hono ata kon men. Ko men arata kon men encourage. C'est que combat ji an ɗi woni on dérange de. C'est que je réveille les femmes. Ça vous dérange. Na min nde woni on dérange de. Koko yiwɗon ko miɗo ɓuttini ka an. Rewɓe ɓen haray no faalaa wona ɗan ngurndan. Maa ɗum ko mi woni conseil de rewɓe ɓen, ko mi encourage rewɓe ɓen. Ko ɗum ɗo woni on dérange de. Ko ɗum ɗo woni on dérange de ka. Ko ɗum ɗo woni on dérange de. Goroy koy nafa fus. Goroy naalu mawoy. Kala gorko yennuɗo debbo ko gorko violent. Violence conjugale fof ka yennooje fuɗɗorto. Kala gorko yennuɗo ɗo. Kala gorko, ko gorko wonɗo violent, piyowoyowo ɓeyngu mum, hay wara ɓeyngu mum. Ko on. J'ai pas le temps pour vous. Je dis la vérité. Si muusi on, si muusi on, Si muusi on, yahe itto ɓanndu mon ndun. Yahe épichon honno ɓanndu mon ndun, itton guri ɗin, guri ngi fof muɗum, moneeji ɗin iway. Min so yenni lan, mi yaha mi wujo nebban an ɗan. Mi wujo nebban an ɗan, mi uura haa moƴƴa. On faami ka? Mi itta ko yennuɗon lan kon fof, mi natta ka ley koyɗe neene mon ɗen. Voilà. Mi mari nebban kelɗuɗan, nebban jalbinayɗan ɓanndu. Donc min so yenni lan ɓanndu an ndun jalbay. On faami ka? Parce que mi wujoto nebban an ɗan, mi jalbina ɓanndu an ndun, yennooje ɗen fof, mi natta ka ley koyɗe neene mon fof. Parce que si mi wujike nebban an ɗan, yennooje mon ɗen hayloto e nder aduna an lan fof, tawa ko jooɗo alaa. Tawa ko jooɗo alaa ka an ɗo. Donc yiltito ka ley koyɗe neene mon. C'est tout. Ka, o sikude empêche la yo mi wuuru. Ko ɗum ɗo waawɗon. Waawɗon ko yennugol. Waawɗon ko yennugol. Waawɗon ko yennugol. Voilà. Se sentez concerné. Se sentez concerné. Si ɗo yennude ko parce que no muusude on, ɗo anndi ko goonga mi wowli. No mettude on. Mais rewɓe mon ɓe ɓaawo ton no welti. Ɓe anndi Santé Beauté ko wowli kon ko goonga. Ɓe anndi ko min tun lootata on. Kamɓe ɓe waawataa yottanaade hoore maɓɓe, ɓe waawataa on attaquude. Mais ɓe anndi ko min tun waawata jooɗaade ɗo min loota on. Donc min so on ukkike an, mi ara mi ittana rewɓe mon ɓe mone. Mi ara mi ittana rewɓe mon ɓe mone. Ça, je vais pas vous mentir. Donc voilà. Vous êtes jaloux. Vous êtes jaloux. Vous êtes jaloux. Mo jonni on ɗan ngurndan ɗo, o weltodoto. On faɗɗete. Vous êtes jaloux. Vous n'êtes pas heureux. Vous n'êtes pas heureux. Billahi. Vous n'êtes pas heureux, hein. Vous êtes jaloux. C'est ça votre problème. Voilà. Ok, vous êtes jaloux. Min mi sokkaaka e ko Giɗo Pullo wowlata. Giɗo Pullo ko comédienjo. Giɗo Pullo, imo jooɗi e Lagine, si muusii mo, yo yaw o combatana Fulɓe ɓen. Ok? Mi sokka juuɗe, Giɗo Pullo, Oustaz Bari Espagne. Mi sokka juuɗe e ɓe yimɓe ɗo. Mi faalaaka nande e innde maɓɓe. Min na référence ɓe an. Na référence ɓe an. Na référence ɓe. Goɗɗo faalaaɗo réussisude ka aduna mum, goɗɗo faalaaɗo avancude, goɗɗo jokkata. Min ɓe yimɓe ɗo, min, c'est que ko yimɓe ɗuuɗa haalaaɓe, mais fus ko ɓe gayni alaa. C'est ça la réalité. Moi, j'aime les hommes qui ne parlent pas beaucoup, mais qui réagissent. J'aime les hommes qui ne parlent pas beaucoup, mais les actions, ils font en fait. Voilà, hara action ji ɗin ɓe waɗay. Hara na jooɗagol tun wowla réseaux sociaux, joua comédie. Hara ɓe waɗay ɓaawo tun quoi. On faami ka? Voilà. Ko fenaande ɓe fof ɓe jokki ka Facebook ɗo. Je vous dis. Fenaande. Yimɓe ɓe acceptata. Yimɓe ɓe acceptata religion goo ka leydi mum. Yimɓe ɓe acceptata religion goo ka leñol maɓɓe. Ɓe na référence ɓe duwa ɓe jokkeede. Ko yimɓe fermé d'esprit, ko suga ɓe yimɓe ɗo woni bonnande fulɓe ɓe. Yimɓe ɓe jokketaake. Parce que e nder leydi, religion ji ɗi fof no ton. Chrétien no ton. Non croyant no ton. Donc sa inni jooni an e ɓen yimɓe ɗon gollidata. An ɓen yimɓe ɗon, an ko an woni neɗɗo on. Ko an sa maayi ko alijanna yaata, ɓeeɗa si ɓe maayi ko yiite yaata. He, a laamotaako e leydi ka jooɗiɗa. Ça, je vous dis, na référence ɓe hay e gooto. Kala neɗɗo mo acceptata religion goo, mo wona religion makko. Kala neɗɗo mo acceptata culture goo, mo wona culture makko. Kala neɗɗo mo acceptata couleur de peau goo, mo wona couleur makko. On neɗɗo ɗo na référence jo hay e gooto. Giɗo Pullo, Oustaz Bari Espagne, ɓe na référence ɓe gooto e nder o aduna. Na référence ɓe hay e gooto, ko yimɓe ɓe acceptata religion ji goo, ko yimɓe ɓe acceptata culture ji goo, ko yimɓe ɓe acceptata couleur ji peau goo. Kamɓe sa wona no ɓe woniri non, kamɓe haray ka fus. An on sa maayi ko yiite yaata. Ɓe yimɓe ɗo na ɓe référence hay e gooto e nder leñol. Na ɓe référence, ko ɓe référence maɓɓe. Ko ɓe référence page Facebook ji maɓɓe, mais na ɓe référence hay e gooto. Elhadji Sellu Dalen, ɓen ɗon ko ɓe référence, ɓen ɗon no yiɗi fow. Hannde ka parti maɓɓe, wonɗa julɗo ba, wonɗa keefer ba, wonɗa non croyant ba. Tout le monde est bienvenu dans leur parti. C'est ça qu'on appelle être humain. Julɗo mo jujata. No yi'a ɗo Elhadji Sellu Dalen no juja goɗɗo? Ko mbo duwa jokkeede si wonaa suga ɓe yimɓe? Parce que kamɓe ɓe faami, piiji buy no ton ɓe faami. Hannde ka meɗen ko honɗun domini si wonaa armée on? Ko armée on, ko pinka on domini. Ko pinka on domini. Ɗo sikude si wonaa no pinka. L'intelligence man, Elhadji Sellu Dalen, ɓe laamotono ko? Ɓe laamotono. Mais ɓay tun Gineeɓe ɓe yiɗaa goonga. Mo kala ko intérêt mun jokki. Mo kala no jooɗodi e hoore fenaande yiɗaa goonga kan. On ne pourra jamais avancer. In luttay wonde victime. Disons-nous la vérité. A waawataa laamaade e leydi, a yiɗaa religion goo, a yiɗaa culture goo, a yiɗaa ethnie goo. C'est pas possible. Jooɗotooɓe ɗoo ɓen fof inna kamɓe ko leñol maɓɓe ngoo tun, ko leñol maɓɓe ngoo tun. Ko ɗun ɗon lamminta pullo, ko fenaande. Ko fenaande. Au contraire, tant que ɓe woowde ɗum, yimɓe ɓen ɓe dogay en. Parce que ɓe sikkay ko extrémiste ɓe. Ɓe sikkay janngo se laamike kamɓe ɓe fof en waray ɓe. On faami? Accee utilisegol o religion fii tunningol yimɓe mon ɓen. Utilisez fii rewgol Allah ko hakkunde mooɗon onon e Allah. Ça ne concerne personne. Ça ne concerne personne. Hooliɗon Allah ba, on hoolaaki Allah ba, ko hakkunde mon onon e Allah, on partageataa gaburuuji mon ɗin. Gooto naɓortaa on kadi ka gaburu makko. Mais tant que ɗon utilisde ɗum ɗoo, fii waajagol yimɓe mon ɓen, hedditiiɓe ɓen fof dogay on. Hedditiiɓe ɓen fof dogay on. Parce que la Guinée, ko religion ji ɗin fof woni ton. Ko ethnie ji ɗin fof, culture différent woni la Guinée. Wonaa culture men on tun, wonaa religion men on tun, wonaa honno, wonaa enen ko hooliɗen kon tun. Ɓeya kadi no ton. Tant qu'on refuse d'accepter les autres, on n'avancera jamais. Yimɓe ɓen ɓe dogay en. Ɓe dogiray en non sabu mentalité men on, naa sabu dey ɗe mari doole. Min sabu mentalité ji men bonuɗi ɗin. Ɓe innay si ɓe ƴetti ngu laamu ɓe fawi e junngo pullo, hino ɗo ko ɓe subisata kon kamɓe. Ɓen jogodaaki religion, ɓen jogodaaki e mentalité gooto, ko ɗum ɓe dogirta en. Sino ko fii on pullo laamotaako la Guinée. Pullo no waawi laamaade. Mais mo yii hannde enseignement ko jonnoton kon ka réseaux sociaux ɗo, gooto ɓadotaa kon. Woni Porto ba. So i ñan na pulaar wonɗo wowlde, ɗi haalaaji ɗo, est-ce que ɗo wowla en espagnol? Ɗi haalaaji ɗo, est-ce que ɗo wowla en français? Si wonaa jooɗiiɓe ɓen la Guinée ton, ɓay ɓe anndi ɓe besonaaki argo ka leydi maɓɓe ga, maa ɗum jooɗo ga. Est-ce que ɓe wowla? Est-ce que nder la Guinée hannde, hiɓe wowla, honno hiɓe wowla pulaar? Honno la Guinée hannde ko Guinéenɓe ɓen fof wowlata pulaar? Woɓɓe ko Soso, woɓɓe ko Maninka, woɓɓe ko goɗɗum. Tant que hiɗo mari o mentalité ɗo, hedditiiɓe ɓen ɓe dogay en. Ɓe dogay en. En hendotaako laamu. Il faut changer. On a peur de nous en Guinée. On a peur de nous à cause de nos mentalités. Parce qu'on utilise trop la religion pour obtenir nos besoins. On est trop dans cette religion, en train de salir cette religion. Il faut qu'on change cette mentalité. Sinon, les autres ethnies, ils vont nous fuir. Les autres non-croyants, les chrétiens, ils vont nous fuir à cause de nous, à cause de nos mentalités. Sabu mentalité men on. Ko ɗum ɓe dogirta en. Parce que ɓe sikkay sen laamike ɗo, forcé naatay ɓe ka religion musulman. Forcé ɓe ɓornoto kaftaane e monkoy. Forcé fof ke ɓe jomba nayo, alors que hara ɓe faalaaka hay jombude nayo. Ɓe hulay woton transforme leydi ndi leydi extrémiste. Ils vont avoir peur de nous. Il faut qu'on change cette mentalité. C'est à cause de nous si on n'arrive pas à prendre le pouvoir en Guinée. C'est à cause de nous, c'est à cause de nos mentalités. Il est temps qu'on change, qu'on soit civilisé, qu'on accepte tout le monde, qu'on accepte tous les êtres humains, toutes les religions et toutes les ethnies. Arrêtons ça. Ko enen woni bonnande El Hadji Cellou Dalein ka réseaux sociaux ɗo. On parle au nom de cette communauté. Ko yi'aɗen wo hiɗen critique. Ka yi'aɗen wo hiɗen critique goɗɗo mo tawa en ka religion, mo tawaaka ka religion men. Goɗɗo mo en nanda culture. Hiɗen jooɗo tun bonna innde yimɓe. Honno laamortoɗen hoore ɗi piiji ɗo? Tant qu'en changeali jikku, laamu ngun sattanay en la Guinée. Tant qu'en changeali jikku. Min na de pullo laamotaako. Mais tant qu'en changeali jikku, yiɗindiren, accepten être humain no wa'iri wo, la Guinée, e luttay wonde victime. Ça, je vais pas vous mentir. Foppu dogay en. Wona porto yiɗata en. Wona Guinéen ɓe ɓen. Wona étranger ɓe ɓen. Gooto yiɗata en. Sabu jikkuji men kaanuɗi ɗin. Ustaas o e fenaande o no joƴƴini deftere réseaux sociaux ɗo no jooɗi ɗo e adresse ago nom de communauté. Ko hombo woni dogata on? Est-ce que ɗon yi'a ɓe ustaas ɓe soosooɓe maninkaaɓe no jooɗo waɗa ko waɗoton kon? Est-ce que ɗon yi'a ɓe ustaas ɓe soosooɓe maninkaaɓe no jooɗo ɗo no juge banndiraaɓe maɓɓe jommbindirɓe e porto? No waɗa suga ɗi piiji ɗi wonɗon waɗde. Ko hombo wonɗon bonnande? Ko min wonɗon bonnande? Ko hoore mon wonɗon bonnande. Ko leñol mon ngol wonɗon tunninde. C'est pas moi quand vous parlez au nom de la religion comme ça. Vous salissez votre communauté. C'est tout. Disons-nous la vérité. Ɗon duwa accude kellango penaaleeji ka réseaux sociaux ɗo. Ɗon duwa accude kellango fenaande. Tant que ɗe mari ɗi mentalité ji fof dogay en. Chrétien dogay en. Non croyant dogay en. Ɗiya ethnie ji ɗi dogay en. Tawa hara kadi enen tigiri en jonnindira juuɗe. Tawa hara enen kadi tigiri hiɗen añindirani. In wonaa neene gooto, in wonaa baaba gooto. Nawleendi ndin hakkunde meɗen. Gañaneendi ndin naafi'iyaagal ngal. Tawa ɗum ɗon no jokki en. Ko honno avancirten? Ko honno avancirten? On maraa débat ji si wonaa critique. On maraa débat ji si wonaa yennooje. On waawataa wallude yimɓe tampuɓe. Yahay wallon karamokooɓe mon sonjiiɓe ɓen la Guinée. Yahay wallon ɓe imaamɓe ɓe alaa réseaux sociaux, ɓe maraa hay e fus, mais ɓe no dankaade juulirdeeji ñande woo no julna yimɓe, no janna yimɓe. Hiɗon jooɗi ɗo e waɗugol honɗum? Toujours rewɓe ɓen, toujours rewɓe ɓen. Onon ko rewɓe tun aanini on. Problème ji mon ɗin fof ko rewɓe. Problème ji mon ɗin fof ko affaire rewɓe. Problème ji mon ɗin fof ko affaire rewɓe. Hiɗon ñaama social ɗon dekka bimbi e kiikiiɗe mbuuɗi keefeero. Leydi Porto. Ko honɗum marɗon ko yewton? Ko honɗum marɗon ko yewton? Onon ko yo réussisse adunaaji mon ɗin. Mais ɓeeɗa nayi ɓe waɗu onon ko waɗɗon ko fii yo ɓe heɓu kamɓe kadi ne. Nayi ɓe waɗu onon ko waɗɗon kon fii yo ɓe heɓu feere kamɓe kadi ne. Na min wonɗon añande, ko banndiraaɓe mon worɓe e rewɓe honno jooɗiiɓe ɓen wonɓe on jentaade ɓen, ko ɓen ɗon añanɗon. Na min de, moi personnellement, c'est que min na min wonɗon tunninde, parce que moi j'assume ma vie pleinement. J'assume ma vie et je suis fière de ma vie. Ko min ɗum kadi noon debbo pullo osi yalti ɗo contre mon onon worɓe ɓen, fii yo danko rewɓe mon ɓen. Et ça, mi towna e junngo, je suis fière. Ko min kadi debbo pullo suusi reedu yaltugol ɗo holla kadi miɗo jommindira e porto, mi inna kadi mi teyi pas. Ɗum ɗo kadi mi towna e junngo. Ton jogii saabi aljanna on, ton udditana. Kala udditanɗo lan, mi tippay ka legga daande makko, mi curku curkunno daande makko nde, e reedu makko ndu. Mi yarlantaako mo. Kala udditanɗo lan saabi aljanna on, si mi yaafike ma. Allahu akbar. Mi yaafotaako ma. Amin, ko Allah tagi lan. Ko Allah jonni lan ɗan ngurndan ɗo. Ko Allah tun waawata lan jujude. Na on tagaaɗo, na on nelaaɗo Allah, Na on annabiijo, na on fus. Vous n'êtes que des zéro personne non civilisée devant moi. Vous n'êtes que des yougos, des dormeurs dans salon. Yimɓe ɓe faama, yimɓe ɓe annda, yimɓe seke, yimɓe ɓe wonda importance. Ɓe jooɗii tun no hekka ko hekki wo e réseaux sociaux. Jooɗii tun no wowla. Ko onon créé communauté Haali Pulaar, ko onon créé religion, ko nelaaɗo Allah. Ko Allah inni yo on aru jooɗo ɗo réseaux sociaux ɗo, wowlon ɗi haalaaji mon halkiiɗi. Ta ɗum fillita non. Ça, je vous dis, hein. Mi faalaaka gere. Mi faalaaka clash. Si ɗon faalano e naɓi, il faut ɗe monétise page ji men ɗin, on peut aller, hein. On peut chauffer, ɗen waawi dimbude réseaux sociaux. Mais mi sikki la Guinée no woodi ko hinnoɗen, no woodi ko duwaɗen hinnago, suumay on hewti, no woodi piiji sadakaaji, yimɓe neldeteeɓe, yimɓe tampuɓe duwaaɓe walleede, ko duwaɗen occupagol e mum hara na argo ɗo jonnindira clash, jooɗo naata e vie privée goɗɗo. Awa Oustaz Bari, on inni ɗon anndi ɓe situation concernée aray ka, a mi ari. Yaltee kadi wowli ton, mi arta kadi. Mi arta kadi. Ok? Min mi wowlataa ɗo haa janngo yiɗuɓe lan ɓen ɓe aña lan de. Parce que yiɗuɓe lan ɓen ɓe anndi ko honɗum mi jokki. Ton sikku non kadi ɗo yiɗaa ɓuri fof ka réseaux sociaux ɗo de. Buyno ɗo, iɓe anndi kon ustaas caga. Buyno ɗo, iɓe anndi kon ustaas bandi. Buyno ɗo no anndi ko wowloton kon ko fenaande. Buyno ɗo no anndi ko manipulateur ɓe. Buyno ka réseaux sociaux ɗo, non sikku ko fof yiɗi on de. Beeji mon ɗin, o naɓay ka ɗaɓɓiron ɗi. Si wonaa argol ɗo wulla, si wonaa argol ɗo waynito jamaa on, sikka maaya e janngo. Ko yo on ar ɗo attaque on wonduɗo e porto ɓe. Na, c'est pas la première fois kadi ɗo wolde ɗum ɗo. Ok? Awa, ta ɗum fillitano. Mi faalaaka on yennude, mais mi wondan e Allah prochaine vidéo. Ko neene mooɗon mi jooɗanto. Na hay onon de, ko neene mon kadi mi jooɗanto. Ɗum ɗo mi toŋaa mi hirsu. Ta ɗum fillitano aduna e laakara. Na nande ɗo, ɗo wowla suga ɗi haalaaji. Menen jommbindirɓe ɓe porte, men nani sekko mon ko e hoore amen. Men ara men brosana on ñiiƴe mon ɗen. Men tewi pas. Men tewi pas. Hannde sukaaɓe njelo no jommbindirde rewɓe porto ɓe leydi porto ɗo. Rewɓe njelo hannde no jommbindirde rewɓe porto ɓe. Hay Lagine hannde iɓe jommbindirde ton. Ivoirien ɓe njelo no wondi e rewɓe porto ɓe. Ɗo nana ɗo Ivoirien ɓe ɓe no jooɗo wowla suga ɗi piiji. Ka ɗo sikkude julɓe alaa ka leydi maɓɓe. Sénégalais ɓe njelo hannde no jommbindire e portoɓe. Hein? Est-ce que ɗon nana Sénégalais ɓe no jooɗo ɗo no tunnina innde maɓɓe? Hein? Rewɓe fulɓe njelo e nder aduna Allah fof hannde no jommbindire e worɓe portoɓe. Est-ce que ɗon nana? Ɗon sikkude menen jommbindirɓe ɓe porto men mara famille. Kono woni mara famille, kono woni teddina famille ji mon, kono woni teddina neeniraaɓe. Awa menen jommbindirɓe ɓe porto, ko men siñi kon ko ɗum neeniraaɓe mon ɓen siñi. Ɗaɓɓe ka naɓon haalaaji mon halkiɗi ɗin. Ɗaɓɓe ka naɓon haalaaji mon, mi ronkata, miɗo waawi ɓe jooɗanaade ɗo bimbi haa kiikiiɗe. Tant que ɓiɓɓe am ɓe no ka lekkol, mi jooɗoo ɗo, jemma on fof mi waɗa ménage am, mi jooɗoo ɗo, mi déposa ɓiɓɓe am ɓen ka lekkol, mi ara mi jooɗoo ɗo haa kiikiiɗe. Ok? Awa ko onon woni suuwaaka, ko onon ñaamata kose, ko onon woni saƴƴotaako, onon Oustaz Bari Espagne. Ok? Ko onon woni heefeer, ɓii heefeer, torotooɓe heefeer fii e heɓu coggu bireedi. Ko onon tigiri, ɗon jooɗii ka heeferɓe ɓen. Ko honto laaɓuɗon ɓuri ɓe? Ɗon ñaamude social maɓɓe, ko honto laaɓuɗon ɓuri ɓe? On laaɓaa nokku ɓuruɗon ɓe. So on jooɗanooki ka maɓɓe, mi wowlataano fus. Mais ko honto laaɓuɗon ɓuri ɓe? Ɗon jooɗii Espagne, ka Espagnol ɓe ɓen, est-ce que ɓen ɗon ko ɓaleeɓe? Kaa ko Arab ɓe? Ko heeferɓe. Hiɗon dekkude mbuuɗi maɓɓe, dekkinon famiiji mon. Ɓe janna ɓiɓɓe mon. Ƴetton ɗin mbuuɗi naɓanon mawɓe mon ɓen Lagine. Wurnon ɓeynguure mon nden, rewɓe mon ɓen ɗoo, rewɓe mon ɓen to. Jooɗo ɗoo e sitti ka heeferjo créé. Yeeyon secretji mon ɗin. Aron tufon ɓe ka ɓaawo. Mi jooɗoo mi fanka. Hay si concernaa lan. À partir moment ɗon jooɗii ka leydi maɓɓe. Dekkee ko dekkoton kon, ombon sombeere mon nden, accon yawagol yimɓe ɓen ka réseaux sociaux ɗon. Ɓay mi anndi naa on teddinteeɓe, mi anndi on teddinaa hoore mon. Mi anndi on teddinaa hoore mon. Worɓe cagaaɓe wona mooɗon ko nii yewtirante. Parce que ko ɗum ɓanndu mon ɗum feƴƴi on ka. Ɗon anndi mi wowlano on ɗee balɗe ɗo. Min ni worɓe goo no ton. Worɓe goo no ton. Hakkunde e Alla ko ɓe piirta rewɓe maɓɓe ɓen jemma. Ko parce que ko fantasme ɓe jogi, ko yiɗuɓe yennegol. Ko yiɗuɓe yennegol, ko yiɗuɓe piyegol, ko yiɗuɓe ŋategol, ko yiɗuɓe ɓuccegol. On faami? Awa worɓe kadi no jooɗii ka réseaux sociaux ɗo. Honno de ɓe innirta ɗum? Si ɓe waawaali heɓude ko ɓe faalanoo kon jemma, ko ɓe ara ɗo ɓe huɓɓina live maɓɓe on, ɓe ara ɓe ɗaɓɓita rewɓe ɓen. Parce que ka mi wowlanta ɓe ɗo ko naatata kon ka noppi maɓɓe, hara ɓanndu maɓɓe ndun yinii nii, hara ndu excité, iɓe ŋaañaade nokkeeli ɗin fof. Hara ɓe innude, "Vas-y, vas-y, vas-y, vas-y encore." Ko ɗum ɗo welata ɓe. Ko ɗum ɗo welata ɓe. Ko ɗum ɗo ɓe yiɗi, suga ɗi piiji ɗo, ko ɗum ɗo ɓe yiɗi. Ɓay hara rewɓe maɓɓe ɓe hunnantaa ɓe piiji ɗin fof ka cuuɗi maɓɓe quoi. Ko ɓe ara ɓe ɗaɓɓita ɓee ɗa rewɓe kadi, ɓe daranoo ɓee ɗa. Parce que ɓe yiɗi lootegol. Mi anndi ɓanndu mon ndu feƴƴi on. Mi anndi on hunnanaaka piiji ɗin fof hankin jemma. Ka hecci hankin jemma. Mi anndaa ko woni tuma waɗɗon vidéo. Mais mi anndi ko lootegol faala ɗon. On faala yo men hirga on ɓaawo ngon, en fait. Ɓanndu ndun no feƴƴude on. Mi wowlani on. Woɓɓe ko ɗum ɗo yiɗi. Awa, on heɓay ko faalɗon ko. Mi acciti on, la famille. Ok? Wasiri needi mon yang, hono wasiri needi mon, on ɗaɓɓay ɗum ko naɓiron quoi. Mi naa mi patti mon de. Mi naa mi yaweteeɗo. Min so on addi hunduko mon ko am, mi nattay haa ka mooɗon. Mi nattay haa mi yiltintina ka ley koyɗe neene mon. Voilà. Naa mi mankoto respect ko famille mon on. Worɓe udditee gite nan, soyez civilisés. He, onon kadi worɓe ɓen, si ɗon faala jombindirde e porte, jombindire, si ɗon faala heɓude métis, heɓe. Ok? Onon juuɓe ɓen, si ɗon faala jombindirde e porte, jombindire. He, jombindire. Ko onon anndi si on change mo, maa ɗum si on changetaa mo. Ko onon anndi. Ok? Menen jombindirɓe ɓe e porte men. On est fiers de nous. Hay so ko sabu ɓiɓɓe amen ɓen tun, on est fiers. Hombo besoin giggol mon? Hein? Min ko wona koye gore ko jombataa lan. C'est pas, min ɓe wata, c'est que, min ɓe suusataa lan. Wona ɓe worɓe, ɓe suusataa rewɓe wona. Ko dewoy muññi, koye dewoy koye mara hay e fus, dewoy koye wakkilaaki. Ko ɓen dewoy ɗaatu koye hara hay wowlugol ɓe waawataa quoi. Ko ɓee ɗoo jooɗoto e dewle ɓen. Min, une femme comme moi? Allahu akbar. Une femme battante comme moi? Une femme capable comme moi? No besoin wona koye maccu koye. Sakka juuɗe ɓe. Min ɓe. Allahu akbar. Mi sanda valeur am. Ah. Min ko Alla muuyi ko porte jombata lan. Mais so yiino kadi worɓe ɓaleeɓe faalanooɓe lan ɓen, ɓe nanda e ɓe, ɓe yaada e ɓe, on innay no métis ɓe kadi. Worɓe labaaɓe métis ɓe kadi. On faami ka? Allahu akbar. Kono ay cousin à États-Unis. Mi naɓani mo vidéo an. Ko mi yawno ka mariage, mi naɓani mo vidéo an. O inni lan, mais accu séduisegol lan. Min mi séduisete ka. Acci lan ɗo a yeeya jombi juuɓe. On yeewu jombi juuɓe kaanuɓe. Min mi séduisay on ka. Jeeɗi ya. Mais bon, min ko Alla muuyi, min ko porte jombata lan. Eh, ko porte jombi lan ɗon. Ça fait 25 ans miɗo wondi e porte. Na hannde mi changata sabu maccu koye wona ɓe. Ɓe fus conseil, fus ko ɓe jonnata lan ala. Bon. Mi acciti on la famille. Mo nane ari miɗo arti tun. Debbo wakkiliiɗo. Debbo wakkiliiɗo fooloyey. O habboraaki goɗɗo goɗɗum. Peut-être, non. Min mi sikki ara ɓe no buujani lan. Eh, ɓe no buujani lan de. Ɓe no buujani lan. Ɓe no jokki lan tun. Ɓe Miɗo jokki tun ɓe rewɓe jommbindirɓe e porto. Hiɗon buujani minen, minen ɓe jommbindirɓe e porto. Enen rewɓe mon ɓen fina. Rewɓe mon ɓen alaa hunnande piiji ɗin. Et puis ko ɓe wowlata kon ɗo, naa ɗum woni ɓaawo to. Allahu akbar. On anndaa ɓe worɓe. Ɓe worɓe jooɗotooɓe ɗo fof, critique amen, menen jommbindirɓe ɓe porto, ko menen ɓe ɓuri buujande. Ɓe mari fantasme ji e hoore amen. Billahi, wallahi, tallahi, haray ɓe buujani men haa maayi. Ɓe buujani men haa maayi. Hara ɓe na, ye, ndaaro o portoojo ɗo no mari chance. Ndaar ɗum ɗon. On heɓataa o chance ɗo haa maayo. Ah, on heɓataa. Wonde to e fula musoy mon ko yaye ekkiton ɓe pinal. Ɓe danko ton. Ok? Min ton ukkoyan de. Voilà. Onon ko religion annduɗon, on anndaa laamu, on anndaa nafugo rewɓe mon, on anndaa hay e fus, hay religion ko jannguɗon ko on faama. C'est ça votre problème. Hiɗon janngi mais on faama. Ko on bo nafoton ka aduna mon. Gooto. Awa debbo wakkiliiɗo fooloyay toujours. A nanii debbo wakkiliiɗo ko menen. Men habboraaki goɗɗo goɗɗum. Men habboraaki you goes comme vous. Men habboraaki yooli yooli. Men habbotaako goroy waalotoo ko e kuureeji no furiya wureeje yimɓe no ɗaɓɓa ñiiri hoose ko dekka. Tellement no weela. Menen men habboraaki on de. Men habboraaki gorko ittan men dépense. Menen men habba. Et puis menen worɓe amen ɓe na innugo de ɓe ittay woni dépense. Na innugo bimbi o ɓe jonnete somme fii ya yaw waɗa course. Non, kamɓe ko carte bleue maɓɓe on ɓe jonnata men. Chèque maɓɓe on ɓe jonnata men. Compte maɓɓe on meɗen suti hara ka téléphone ɗon meɗen mari code ɗon men naata e nder to fof si ko virement men faala men waɗay. Si ko carte bleue maɓɓe on men ƴetta kadi men yaha men sooda ko men faala ko men waɗay. Si ko chèque maɓɓe on kadi si ɗo men faala fof hara meɗen jogi. Kamɓe ɓe suuɗa. Si ɓe darni suudu, ɓe watta e ton innde rewɓe maɓɓe ɓe. Ok? Si ɓe darni suudu ka kaydiiji, ko 50-50. Ñande yeeya o, debbo no mari 50%, kamɓe kadi ɓe mari 50%.